សូមអនុញ្ញាតគោរពសួស្តីដល់អ្នកទាំងអស់គ្នានៅកំពុងទស្សនាវីដេអូមួយនេះស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូថ្មីពីខ្ញុំបាទសាមជីវ័នហើយនៅក្នុងថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំនឹងធ្វើការតាមកំណែនៅវិញ្ញាសាប្រឡងសមកាយមួយសម្រាប់គ្នាយើងដែលត្រៀមប្រឡងសមកាយរូបវិទ្យាអាចថាវាមិនជាលំហាត់ធ្ងន់នេះទេអាចថាសម្រាប់គ្នាយើងដែលកម្រិតដំបូងគឺត្រូវអាចថាកម្រិតថ្នាក់ស្រុកថ្នាក់សាលាឬក៏ថ្នាក់ខេត្តអីហ្នឹងគឺត្រូវតែលំហាត់នេះមិនមែនសម្រាប់ថ្នាក់ទូទាំងប្រទេសទេប៉ុន្តែយើងអាចមើលបន្ថែមបានជាការប្រតិចំណេះដឹងរបស់យើងឲ្យល្អបំផុតសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ត្រៀមប្រឡងសមកាយអូខេឥឡូវយើងចូលមកកាន់លំហាត់របស់យើងអូខេឥឡូវយើងចូលមកកាន់លំហាត់របស់យើងដែលលំហាត់នេះបែងចែកចេញទៅជា7រំងអាចថា7លំហាត់ប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ដឹងថាវិញ្ញាសានេះគេដកស្រង់ចេញពីវិញ្ញាសាប្រឡងនៅទីណាមកទេដឹងថាគេដកស្រង់មកដាក់វិញ្ញាសាទី1ហើយខ្ញុំឃើញថាវេទនងបាទខ្ញុំយកមកធ្វើការបកស្រាយចែកជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅកាលបើទៅលំហាត់នឹងកូនសិស្សខ្ញុំផ្ញើឲ្យខ្ញុំគាត់ឲ្យខ្ញុំធ្វើតាកំណែឲ្យដើម្បីបរៀនគាត់ចឹងទៅក៏ខ្ញុំធ្វើជូនគាត់ទៅហើយក៏នឹងឃើញថាធ្វើវាដើម្បីចែកជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាទស្សនាបឋមទៀតចឹងទៅអញ្ចឹងយើងមើលមកកាន់លំហាត់ទី1ដែលលំហាត់ទី1គេនិយាយថាម៉េចគេថាកម្មករម្នាក់រុញរទេសអីវ៉ាន់មួយទម្ងន់2400ញូតនដើម្បីឡើងលើផ្លូវចំណោតមួយប្រវែង12ម៉ែត្រនិងមានកម្ពស់4ម៉ែត្រគណនីអង្តង់ស្ទេនេះកម្លាំងនៃដែលកម្មករនោះបញ្ចេញដើម្បីរុញរទេសឡើងលើចំណោតនេះអញ្ចឹងលំហាត់នេះវាអត់មានប្រប៉ាទេបើតាមខ្ញុំស្មានបើសិនជាវិញ្ញាសានេះជាវិញ្ញាសាបណ្ដងសពកែគឺវាធ្វើកម្រិតណាស់ស្រុកទេដូចសារលំហាត់នេះវាស្រួលដែរទេអញ្ចឹងសម្រាប់គ្នាយើងតែត្រៀមប្រឡងផ្សេងពីជេងតាក់តងរូបវិជាហ្នឹងជាផ្សេងអ្នកដែលត្រៀមអាចថាត្រៀមប្រឡងឆ្នាំក្រោយអាចមើលហ្នឹងល្អឬក៏អ្នកដែលគាត់ត្រៀមឆ្នាំខែតអីក៏តើមើលហ្នឹងដែរវាអាចថាវាអាចចេញជួនកាលដូចខ្ញុំនិយាយចឹងវាអាចចេញលំហាត់ស្រួលៗខ្លះដែរវាមិនស្រួលពេកទេវិញ្ញាសានេះវាមានកន្លែងប្រប៉ាដូចគ្នាណាដោយសារក្នុងមួយវិញ្ញាសាមិនមែនប្រវត្តិទាំងអស់ទេវាមានអបបាមានអស្រួលអស្រួលខ្លះយើងគិតថាវាមិនចេញដល់ពេលយើងម្ល៉េះមើលចែកដល់វាចេញទៅយើងប្រហែលផ្លេចរបៀបធ្វើក៏យ៉ាប់សម្រាប់យើងដែរអញ្ចឹងលំហាត់ទី1ហ្នឹងគេប្រាប់ឲ្យខ្លះគេប្រាប់ទៅមុនក្នុងនេះគឺតកតងទៅនឹងវាប្លង់ទេអញ្ចឹងក្នុងនេះគេប្រាប់ FA មកអញ្ចឹងឯងទំនុនក្នុងនេះគឺ FA គឺស្មើនឹង2400ខុសពីទំនុននៅក្នុងមេរៀនផ្សេងៗគេតាំង P ហើយក្នុងនោះដែរគេប្រាប់ហាស្មើនឹង12ម៉ែត្រនឹងគេមែនថាគឺ L ជាសាយ L ហើយស្មើ12ម៉ែត្រនឹងក្នុងនេះគេប្រាប់ហាមកស្មើនឹង4ម៉ែត្រអូខេអញ្ចឹងគេឲ្យកណីអង្តង់ស្ទេកម្លាំងដល់កម្មករនឹងបញ្ចេញអញ្ចឹងគឺគេរក FA អញ្ចឹងសុខថាតា FA ស្មើនឹងប៉ុន្មានអញ្ចឹងលំហាត់នេះនិយាយខ្លះគឺគេរក FA ហើយក្នុងការរក FA នេះដែរក៏វាមានអីទៅសូនសាញ់ប្រហែលដែរគឺយើងតាមអីនេះយើងអាចតាមរូបមន្តយើង FAគុណ L ស្មើនឹង FA គុណ H ហ្នឹងអញ្ចឹងអញ្ចឹងលំហាត់នេះយើងសួរទៅ FA យើងអាចទាញទៅ FA បានអញ្ចឹងហើយតាមកូកាភាសា common អញ្ចឹង FA គុណ L ស្មើ FA គុណ H ហ្នឹង common ចលករស្មើ common បន្ទុកហ្នឹងយើងទាញ FA ទៅវាស្មើនឹង FA គុណ H ចែកនឹង L អញ្ចឹងហ៎ហើយសូមបញ្ជាក់ខ្ញុំនិយាយម្ដងហើយម្ដងទៀតគឺខ្ញុំអត់សរសេររៀបរៀងឲ្យស្អាតទេខ្ញុំគាត់និយាយប្រាប់របៀបក្នុងតាកេតនីទេអូខេអញ្ចឹងវាស្មើ FA យើងក្នុងនេះ2400គាត់ក្នុងហាហើយយើងប្រមាណហើយយើងមានគឺ4ចែកប្រវែង L គឺ12អញ្ចឹងវាចែកទៅវាឃើញប្រមាណហើយយើងចែកទៅវាឃើញ800អញ្ចឹងតម្លៃ FA នឹងតម្លៃរបស់យើងគឺស្មើនឹង800ញូតនមានថាកម្លាំងចលករគឺស្មើ800ហើយបន្តមកទៀតចូលដល់លំហាត់ទី2លំហាត់ទី2នេះគឺស្រួលមែនតើអាចជាលំហាត់ត្រៀមសម្រាប់អ្នកត្រៀមប្រឡងដំបូងអញ្ចឹងគេថាថាឆ្នាំមួយមានថ្មិញ42លីបកង់មានថ្មិញ14តាលីបកង់វល់បានប្រមាណជុំបើឆ្នាំវល់បាន3ជុំអញ្ចឹងសង្ខេបសមត្ថកម្មឡើងវិញអញ្ចឹងគេឲ្យទៅចំនួនជុំអញ្ចឹងក្នុងនោះគេប្រាប់អីខ្លះយើងមើលក្នុងនោះគេប្រាប់ដូចជាមាន NE និង NE ជុំខ្ញុំមកសិនN តូច E មានថាជាជុំណាអាចចំនួនជុំនេះអាស្រ័យលើគេតាំងអ្នកខ្លះគេតាំងអសឲ្យផ្សេងផ្សេងហ្នឹងទៅតែខ្ញុំនិយាយតាំងអសអិនក៏បិចនិយាយទៅវាអិនទៅគឺកណាមួយអិនតូចអិនធំអិនអឺធំដូចជាក្នុង42នេះចំណែកឲ្យអិនធំអែគឺស្មើ14ក្នុងលំហាត់ហ្នឹងហើយក្នុងហ្នឹងគេប្រាប់អិនអឺស្មើ3ជុំនេះចឹងបញ្ជាក់ម្ដងទៀតក្នុងលំហាត់ហ្នឹងគេប្រាប់ថាឈ្នន់កន្លែងយើងជន់ដឹងស្រាប់កន្លែងយើងជន់គឺវាតកតងកន្លែងវិចេញកម្លាំងហើយអញ្ចឹងកាលណាកន្លែងប៉ះនឹងយើងគឺតកតងនឹងអសអើហើយអញ្ចឹងក្នុងអិនអើស្មើ42ចំណែកលីបកង់មានថ្មិញ14អញ្ចឹងវាមានអិនអើមានអិនអែមានអិនតូចអើអញ្ចឹងលំហាត់នេះគឺសួររអិនតូចអែអញ
nè cái số đó ăn tối e nè smart bao màn chứ là mấy đó ăn tối e bán vì mình chỉ xôn xa nhỉ tí tam coca mua mong tới tam coca mua mong vì đang tập phải âm a với smart là bây giờ cứ tới âm a với smart nắng ăn e lơ ăn ơ không đây có với smart ai muốn tiếp với smart nắng ăn tối ơ lơ ăn tối e mình thấy ăn cái gì dùng nón chúng mà phơi các cái tam xây dựng tơ à sai là phơi à sai là ai chả sao mà chuyển nón này tại dùng tang người ta sẽ bị khủng khắc và quật tang luôn một món còn khó bị không phơi bông đa vì mình và cả thằng cô đã đồ chứ và tại sao lại dùng cái xây mà bán được cái gì bên tôi hay à tôi thứ ba được cái gì ok chạm tay dùng xây iPad thì xứng ok chứ những tin làm hãng thì tin tôi ăn e chứ làm ăn e smart ăn tôi ơi ý con ăn ăn thông ơi con ăn tôi ơi chạy nắng ăn thông e okay. Chứ như bán thì chúng nó cho mà ăn thông ớ cứ chúng nó mình chả có cái xa tập bí con nâng ăn ớ cứ chúng nó chung bay chúng chai những ăn thông e cứ chúng nó mình lại tốt cứ là buồn chứ như cái đó mà mình mà xa tập bí chai là buồn cho bán này cái cứ bay chẳng bay con bay buồn chẳng làm lại con nít cứ chúng lại cứ mà nó cũng buồn chung chúng ăn ăn mà cũng muốn chúng cái chế chúng lại okay. Chính có bị ban phân năng hay những kẹn này và tỏ tiền làm hát những ấp và vã nên đẹp chân play play đây chân làm hát thì bấy cái thang cầm lăng pi kiểu ạc môi là ạc pi cài thì mình ăn tăng sẽ cầm lăng liền thì chân spi newton là sao dập hẹn một mình chuẩn bị gồm ố kẹn này ăn tăng sẽ cầm lăng phù chân làm hát ít xú với men tên mà một quân ai chắc được đẹp chân mình như sao lòng sắp cài của bạn đã sắp phân năng ok xong là một chắc nó mới cầm lặng pi ở thằng mũi ở pi chắc ông mà thà nó ăn lơ ăn mũi chật pi ê chật ở lơ sẽ dưỡng đã đấy ở lơ đã chật pi nó còn cho vì xong là một bị về anh chị à không hàng mũi chết sai sai phe ok nó sẽ dưỡng còn lại vô thì chắc cầm lặng cuối pi mình cả bạn tự đào cao sắp chân ấy chắc cả bạn tự đào cao sắp bên mông cao sắp như chọn mất nhỉ nhưng mà đâu bạn tam thứ sáu bắt pi được gỡ tấm rủ chiêng mình nó tạm app cái đấy smart app mùi cái đấy bộ app pi cái đấy mình chẳng ấy thì chúng ta tạm năng chúng ta mình nó tạm năng cái xe chỉ thủ nguồn vector sân cái xe app vector smart app mùi vector bộ app pi vector nè hai bạn kia cả này năng hai bạn kia xe chỉ tu tay chỉ đua mong cái xe ấy thì đã pi năng bây giờ bắt cả mong cao sắp chẳng cái xe bán được một món này cứ được một món này ai cái đấy smart app mùi cái đấy bộ app pi cái đấy chẳng xe năng hãy dùng tiền là app tớ mình smart năng hướng mong ah mui cái đấy, book ah pi cái đấy, ok. Chúng mình smart được này, ah mui dân không biết của bạn, nhưng còn đặt dân do tác sản thì luôn dân do thế, giờ chất pi của bạn sai pm của bạn đấy, vậy cái đấy smart chất pi cái đấy book sai pm cái đấy, đã mui nam môn của bạn, ở bên to. Chứ như kiện thì book đỏ con trai chắc hơn của bạn, chất pi cái đấy về smart nó chụp chụp tới về pram phoan mà rồi bắt buồn book nó sai pram cái đấy. Sao cho em cái đấy cứ smart nó bảo mán vì mình pi pon và pay bèm ok chính như ba đấy pi pon pay bèm nó bột nắng hai mùi bài sập buồn về khơi nhé chất sập pi son buồn ok chắc ban trở lại phần nắng dương chạy được như tới tao bị smart mán nó đây là chất pi son buồn chất pi son buồn với smart nó bài sập buồn chất buồn chia sẻ những trải đoạn thích mình nghe là mặt tiện sợ thật là ok chia sẻ này vì tôi sẽ lấy khó khó mạnh nóng nóng tự lại f a thôi đó f a pm ok sai tập em nhưng mà làm nhầm hào đi khó kì chẳng vì được tao bị khơi nhảy ta cần bát buôn chiên bát buôn cho nhìn buồn bát buôn cho nhìn buồn nhưng cho bát pm cho chẳng tự lại f nóng cứ smart nóng bát pm ok chẳng như là f khơi nháy mình hay như là khơi chậm lại làm hạt thịt bay bao nhiêu rồi, ý tôi là máy xuống xuống nghe các bạn không? Ok, vì mẹ đã xuống nhưng mà sao làm hạt thế tôi dùng đẹp trên chung cắn, trên là khai đấy làm hạt đó mình ở trên xuống xuống này, làm hạt thì mũi mũi tôi sẽ là khai cái đó có với mình ở xuống mình ở bảo bạn được, nhưng tôi đang bắt thấy có với mình ở xuống là bảo bạn được thì đấy, ai cả ở xuống không tôi đang bắt thấy bán kẹo mà tôi chẳng đây cái đó dùng hồi gió lên cho nó nè, ok, đến cùng một sao làm hạt đó nè. Chân cho đó làm hạt thì buồn mình quyền bạn bóng đấy bóng giấy đi chờ lắm chứ làm hạt thì buồn ấy cho kẹt đi ăn tăng gì đây cho ăn xong cắt ăn bút bí bút thì mỗi cầm nó chụp ở học sập vát chị ăn phải học sập vát phở tham mà tôi không trong trong biển thầy vô năng ăn tí bí sai sập vát biển thầy vô
chẳng cho cái này ăn tăng stay ấy bụng quá dương cho nó được muốn vô nó hiệp p small v ý mình chẳng chẳng mình dùng p mua small v mua y mua đó mình nói mà y mua small p mua l v mua mình chẳng à y p small được như chẳng p p l v p ở hai mình bụng quá tập hát tân năng năng và con cái mấy để ấy con cái mấy là tìm lòng sắp cái đó nữa phát tặng ông nó dân cơ ta xuống rồi mẹ đẹp lòng sập cái này là có liên store thế này là còn sao chết được có con này là chết thầm thông thế nào có thôi mà bạn bắt nó chặt tôi chết nữa ở từ thủ ăn bắt nó chặt tôi chết này đây bây giờ toàn đó là một cái của bạn thông viên làm việc chắc mà nhẹ thì một lòng sập cái cứ tàu thuyền chở nó chắc bạn bắt năng này mới tiết bay bí vì mà mình sai sập cơ biểu phanh đại lắm chắc không nên bị thơi xôn chuyện tầm bay ở biển chắc nhiều bạn làm lại ở này. Vì nó ngỡ hơn bạn ý mua EP 2 ấy cứ chậm lại với khuyên bắt nó bị đỏ tiếp chứ hai lần mà thì buồn này cho lần mà thì pram cho nên những cái đã đánh cho tặng ông bị ấy xuống xuống đấy nó tục bạn thơ chứ lần mà thì pram cái thảm mày cái thả chụp nhóm sở đề ở ta sân ta cầm siêu ở Kisney cầm siêu đang tại Kisney mỗi mình còn nó chụp có phía mỗi 20 watt nâng rồi đọc bố cầm siêu nên thuộc ở tất cả là lít buộc không dạy về muốn để tì khi đang tha tí cái này thì do tất tự đám mình sẽ bị đám đọc bằng sạch xe kẻ này tên Paul cũng đau kẻ xe mà phần năng ok chẳng sự khai sự mà tất cám đồng vĩnh cả mọi hạ sập phát và đọc wall nắng tất cả là lít mình là sống dịp kẻm lít hay mình là bên bộ này tì hay sản phẩm đám tì on với đi đọc sạch xe cái này tên là Paul mà phần mán bà kia ở xe xong bốn phần bì rồi cái ở cục một số thôi đấy người ta làm mặt vì mình đây tự trình cho ngài thế nhưng nó tam dùm nó tao tìm mỗi nhưng nó bạn mang cầm đáo việc khơi dân nợ nhưng nó quay cầm đá như tờ hộ SD bán nó tại SD mà quay lơ quay phim mình chân ấy chính nhỏ tôi lại quay khơi dân nợ quý chị ấy cứ chỉ bạn mang cầm đáo đầm bay đám tất ở phút chúng lại coi phim cái chị bạn mang cầm đao đẹp tao ở đây chúng ta là cái gì mình thấy chúng ta nó tao ở sờ đọc ai ta chị bạn mang cầm đao sờ đọc nó bàn tay phan là từ tu bám về bàn rồi phía đó mới thấy liền nhiều chịu phía bên thấy coi phim gì đẹp tao ở tao ở được coi bàn tay phía đẹp tao đang vp được không phải giặc các ca ôm mang đẹp tao mang rồi phía đó rồi phía đó chúng ta vi chung một ít ở bàn rồi phía đó với những ta chọn ở cao muốn này thì sao ấy bị cắt nó lại nhỉ đấy chứ bị cắt lại nhỉ chứ thì mỗi chúng ta đó bạn mang cầm đao đầm bấy làm thật sao mình là bây giờ tật nó vì nó như chọn ở phố hay thở nhưng mà còn thì sống ở phố nó ngày tật là đi tại phố nhưng thì mỗi đâu bạn bạn cảm đáo là bây làm thật ở phố cứ đâu coi nè chẳng coi smart âm xe data tê đó cũng sôi sang cho đàn phê thôi thì ta cũng sôi sang chứ tâm dương nó sôi chỉ bàn chạm bàn xe bốn con pi rồi mình chẳng ấy à hãy data tê giống bộ máy mà nó data tê nhưng phải trái đôi chỉ ở nó ngày thì tao biết đau biết đọc chân mình làm tập phu mình mà rồi chân mình mà rồi đọc đọc chân chân những bộ đọc con trai cho mình không được mà nhưng mà giờ bốn con pi đấy chờ bốn con pi đấy con nó cao sấp hay trai đừng pi là sao xôn chụp em mình trai pi đó mình khơi coi với smart năng nhỉ mọi bạn muốn xôn pi đo nó xôn bảy đo dùng nó như chụp bạn mang cảm giác là cái tờ cát là mình làm tập tập phu mình thấy là mấy năm tới lúc bác mình thở ca tân năng bàn tay chừng ra nập đau ớt bị thở đau lớn năng để sải tân là phao viêm bạn mà đòi chuyện đó vậy chắc họ bạn mà thì mới thấy như một họ ở nhẹ coi prim thì mình thấy bạn mà cái máu đau lòi đòi chúng ta cái sinh viên smart nó ở nó vậy cái xong ở anh nó phao cái tang chẳng bàn tay nhưng anh ta sẽ smart ad mà coi lơ ở chứ các bạn đang bán được cái năng điểm chết tôi sẽ để dương đi khán nhưng giờ xây đi bộ bay thở ok tôi nhìn bị dối mình trong đau ơi này chẳng có đáng nữa ai ta chỉ quy phim được ơi chẳng tân nhưng đã ơi bạn coi phim của bạn sẽ chỉ dương nó nghe là ổn như thế chứ không là ơi mình smart pay tên chứ cả bên mình nhưng rồi lỗi một gì thằng sẽ được vào vào này đó thì tại đó chứ tục môn mình có mọi thằng sợ thò chứ được môn ơi smart pay tên là bạn chứ được đẹp pay mọi thằng nào mà sẵn đẹp mắt tất nhiên đẹp mỗi hàng sập bát năm rồi đọc bọn lại chứ như chỉ nói chuột thôi sau cả mọi hạ sập bát con đường tê với không nước nhưng chạm ăn phần mà này tê thế này phần buồn này tê chứ buồn tí dùng buồn con học sập có thể sai như thầm bài cho dù vị này tê nhé chứ như con mới cân mãn
A4 côn đồng học sắp với việc và vài việc cả một sai hay côn đồng cả mọi hà sắp vô việc máu được hơn hoặc hay cùng hoặc hay muốn và xôn bay ok dù những phần phần năng ấy chứ như ai đó tên là phá ba nó ẹt đấy mà quý lờ ơ được quý lờ quý phim nhưng ta sẽ nhận dễ trong mà các bạn muốn xôn bay đám chai nhắn hoặc hay muốn và xôn bay đòn ok chạy chỉ sẵn một tay muốn chạy vì ở cao một phần xôn chỉ học bay chẳng tên là phá viết cứ khơi xôn chỉ học sụp bay chẳng xôn chỉ học sụp bay tên là phá viết cho bạn á mà nó học sụp bay thì ở rồi ok chẳng như bạn chậm lại tên là phá bay dương cứ smart bản năng chẳng như sao là mà thay dương bị chọc tâm tại bản nét nâng lập hạt tí bàm là khi nó nâng sao là hạt tí bàm mối thì bắt đầu tiết ok ta lấy dương bắt đầu tiết chụp đầu lập hạt tí bàm mối thọc mạng bàm mối thọc mạng thì bị thẻ tông lòng tí vừa bà cua xong nhưng hiện giờ tham gia riêng lòng tí mà sân chơi riêng riêng mong rốt nét phát hiện phim đọc cho năm đã score trên lòng tí đấy nhưng sau khi mê riêng karaoke hay cầm thì sắc xa tại thì dư bình chẳng ấy cứ nó khu này khu mang trần uống cứ qua bàn bà riêng thế nhưng nào chỉ lại cái khu nhỏ bàn bà riêng thế mong rốt tại nhận xa nhóm tiền bà lòng sắp cài và nhóm bàn riêng thế hay nhóm tiền của anh tiền tim muốn tí đọc khu nhỏ mê bàn bà riêng lòng tí đằng tùy cho năm được hay mẹ này chẳng là mới sắc xa nhóm đã có tiền tạm và đã khát mang trần uống tiền online mình nhóm có tha đấy lòng tí cứ có ập riêng tê cứ đằng mạnh có ta chứ sẽ nhận tí đập phi chúng ta có riêng có ta cả tí muốn tí đập ập những cái lòng tí sau đập phi một lòng sau cái tí đập phi vì mình lòng tí có ta bảo bảo thôi thực hiện lòng quên thì mẹ đến vị trang thì mẹ nhận tí đập phi á ok ở đây tê xin nhạc mươi dân là xa thôi lòng hát về dùng chất liệt dự bản là về dùng tí tí tê chia sẻ lại phòng viên low power low battery tham một bộ mọc sau hình dưới sau lưng chứ làm hết bắt tôm cái thang lòng tì môi mình chung ngày có nông ai kết đã bắt thổ môi bên chung ngày học sập mai bị một lòng tì chứ à bắt thổ nông một lòng tì không sập mai bị lòng tì anh chứ bác hữu đề chứ như tập đặng đài lúc đấy mà học sập mai xong thì mai chứ đang thao bắt thổ mình tầm hôm bắt thổ cứ ha mà năng bị xong thì mai năng đó tầm hôm lúc hiếp cứ ha tìm mà đập làm mi thì mai tôi bị bắt thổ không chè chè dịch lại đào tự đào bị chạc này có cầm nọ chung ngay nằm bộ phê tụp hiếp khó cầm nọ chung ngay cầm nọ nằm bộ phê lòng tì có cú thủ bởi chết đây bộ phá phóng bộ tàng sẽ mua ta tì muối kia ở kẻ này chung ngay nằm bộ phê tụp hiếp chẳng ai thay kẻ đọc đề prim mình chẳng ấy đề prim hay ta dự tụp hiếp ấy tụp hiếp bất ưu mình bất chẳng mình đi bộ phá dừng đó tàng sẽ mua mau phép ha ha prim phép đề đề prim ta nhưng mà lo tam hát phim được hát smart day phim được day tới dùng mà lại lo day phim ba mình chẳng chẳng nói day phim smart hát phim còn được day chạy được hát mình chẳng ấy những ban phân năng hơi cầm dồn dài nhảy tiết day phim smart hát phim dương không nóng smart bằng màn hát phim không nóng vì tam chám tôi chỉ kịp lập tha smart năng bằng màn tôi chỉ kịp thấy cái này xong mơ sẵn mà nóng đập ram nắng này đập ram thảo vậy cũng tình mơ thẳng lời bạn ta bây giờ được phim bạch trác mình chẳng em bạn ta bạch trác mình bạch trác sẽ không cả này nắm cái tu tơ là hơi bây giờ chuyển nốt tơ vì khơi nằm lại đôi tật kia nữa khơi nằm lại đại kha đó mình chẳng nè dương tôi sẽ hát phim được hát chỉ tầm một đại kha chẳng ai thao với smart là hát phim được hát nè còn được bê chứ chẳng tụi bây giờ việc trên mấy cái nò thì nhà bạn đang đại học còn bạch khoa thì nhà bây giờ trên bộ quá chẳng không nó đập ram từ đầu bạch trác mấy cái đó là bạn đang đâu con nâng đề đề dương bảo mạng cho nó ở máu học sập thế ta xong một chạy hạt phim lại những mũi cái ở mà chỉ mình đi mãi đấy phải chạy hơi ta học sập đi xong thì mai chẳng là thổm ta lại hạt dương mình sẽ ở một mãi một mà sớm hạt dương đứa chạy ở mà chỉ xong thì mai được nhận đất anh mình chạm à mình đi mãi đây ồ hạt dương chỉ xong thì mai chẳng tao phải chạy khả năng tiền tình chẳng bao giờ lõi nhưng tầm đầu khả lại được cái nghĩa này ta đây nhóm mình có buôn bao nhóm anh ấy chỉ xong thì mệt mà chẳng chẳng chạy ha ha dương pi xong thì mệt chẳng nhưng một khả xong thì mệt chẳng ớt xong mình thì mệt chẳng khẳng chậm lại chơi mà chỉ mình thì mệt anh ấy có buôn thì mệt được chơi ta còn thôi chẳng xong phải bị lòng chỉ ở hơi giật các bạn chẳng vì cái tớ thì đập ram học sắp chạy pi vì sam
3 គុណ នឹង 15 15 3 ដង 45 450 មីលីម៉ែត្រ វា ស្មើ នឹង 45 សង់ទីម៉ែត្រ អូខេ អញ្ចឹង D' ឃើញ ប៉ុណ្ណឹង វា ជា ចម្លើយ អស់ ហើយ អញ្ចឹង ក៏ យើង រក D' ឃើញ ហើយ យើង រក ស្អី ម្ដង នេះ ទៀត លំហាត់ នេះ ទៅ ឲ្យ បញ្ជាក់ នឹង ពីម ជា រូបភាព អី សូម រូបភាព អី មិន ចឹង ទៅ ឯង តាម ចាំ មុន នឹង បើសិន នឹង ឲ្យ គេ សួរ ថា តើ ជា កំណត់ ប្រភេទ រូបភាព អញ្ចឹង រូបភាព ជា រូបភាព ប៉ិន មិន ចឹង រូបភាព ប៉ិន តា លំហាត់ នឹង nhưng lúc kia chỉ lúc kia bật lời bật tay vào sông cạn này nó một cái xu tham ấy lúc đó cho nên là sao đề thông trường sôn à đề thông trường sôn chứ vì đề phim thông trường sôn chứ mới chỉ lúc kia bật mình nhá bạn phần năng thấy to được đó cho sầm nổ kho cái cầm nó chừng ngày cầm nóng nó một lòng thì chừng ngày cầm nóng mình đã kêu đó ai mình chẳng ấy ta ai smart man ai phải lòng tí chỉ lòng tí bao rồi lòng tí phát cùng tí cùng thua mình chẳng ai chứ nó ai hiên mưa rồi qua lại rồi tạm mùi được ai mà mùi được đề một mùi được đề phim đó bị chọc ba đây ngày dân sơ xe đó mùi được đề mà mán đề dân mình tôi chịu sập xong thì mai đề phim dân sai sập em xong thì mai nè dân cho xong thì mai được người ta chẳng ban phân án làm được việc bài nhé do tôi chìm đòi một phay đó bạn em mẹ này mình coi phay sai phải em biết cao sắp bị đông do một cái bài của mà thế đấy mọi xôn xa chân xây tạm tùm lông làm đỡ bị bài nữa các bạn sẽ để tùm lông mới như mơ sân tại cho bị bài mà mà nhưng khi cho bị bài luôn được ở việc thông về sai phải em biết cao sắp không sắp ở tàu thì cũng một biết nó làm bài cho mỗi bài hay dùng mỗi bài trong mỗi bài bây giờ có đó học sắp có nó bay bên chân ấy chạm rồi ba chạy nhưng sai tập bèm mà mà bị sợ buồn mà chăng một ba chạy xe bèm mà khơi buồn này mùa đã ăn mà phân năng trong mà phân phân lơ một ba trong nó mà ăn nhưng chậm lạc bên trong nhưng sao một ba sắp chạy phân phân một ba sắp chạy phân phân mà mà nhiều trong mà một hai bèm ấy cái gì thì dân mà mà có tất nhiên nhưng người ta có nhầm xu đây lại ở vậy mình lại ai nhầm đang đã cắt bắt tôi cái đại dịch chứ cũng trong cái mong phải làm chút cho sự môi xong thì mai sắc na là lớn nè nhưng cần cho xong thì mai to nè nhưng vậy nhưng nhầm bền này anh nhưng mà tôi này anh sợ nè là cái đã cắt bắt tôi cái đại dịch chứ cũng sao nhầm bền sao online một ngày tràn mong gì cho mình lại anh mình năng bắt tôi này anh gì mình lại anh nhầm đang thay ok chung cuộc phải lăng tí cái số lăng tí bao nhiêu lăng tí phát bởi vì bồn lắm mấy bà ai thông chương sâu nên người ta cái nó ai thông chương sâu chỉ lòng tí ấy cha mấy chỉ lòng tí bao chỉ này ai ai tôi chương sâu hot chạm bên năng là bao rư ấy bao rư bằng room bằng room hot rư bùng gì chạm nào gì cái mưa là ai tôi chương sâu tôi thông chương sâu tập bên năng ấy cầm chương ngang p nè bạn tiền mê điên cầm hay cầm ấy đây tầm khăn nào cái thông dùng số nào bao ngay tôi dùng số nào pho tay tôi chỉ nằm bao nó nằm pho đại chẳng hay cả cú rút nó cú ỏi thế hay cú ỏi thế chắc cầm ỏi thế chất đai ô hay cái nó lại dương tôi cái ai muốn mà bảo mà ai phải bám chút chất môi mà ai phải bám chút chất môi luôn đi đi bảo vậy ai thì không có vài những cái đây học sắp chẳng đây bị ngay chẳng bị ai thế đó ta nhầm chơi nhầm cuộc đó các bạn thật vì khu bị ai thế ta nhầm cuộc là nhầm thật chân chẳng đi ai mua tiền ăn đi chẳng nhầm cuộc đâu chẳng nhầm chụp người lại nhỉ thì ban nhỉ chẳng lúc hiệp ban năng ở hay quản tiền mà đi viêm đề vì đi chơi nên đề prim mình chẳng này tình kiếm nhầm cuộc các cá tay nhầm bàn cuộc quanh nhê của bánh nhục phê chứ chẳng bánh mà viên cua thái mau nhưng mà business hao món nè ok chân hơi ấy nè hơi làm hát tiệm bằng muối cho làm hát tiệm bằng phân làm hát nghi trong khỏi bỏ hơi làm hát tiệm phân chúng ta làm hát nghi trên kia với nhóc nghi trong phân biệt của bạn sắp thêm đó chân ta khi do cô mua chụp nọ hai sắp mình tìm phê mau hai sắp ẩm phê mau chẳng là Disney là pivot cầm bình chôi ở buôn phân về mỗi điên tỏ mộc cho video chẳng phục lâu này ăn phía phê mà phía bát chẳng kéo kẻ này thấy khác không làm hát dương nắng làm hát như mặt tay ở đó này đi môi chụp chẳng sẵn gì mà chụp chẳng có kẻ này bạn mà tốt kia sẵn đi kho thì dạ phê có tầm lại bạp ra không dạ phê bay mau không
trong một ngày trong lần hạn đi trong khối nhung sông ở tận xây ở bên đây nhưng còn là tạo bị bắt đầu tê à có những đó tam bắt đầu tới cái việc mà ta coi xoa mà ta sắp về mau nhưng mà sắp về con máu nhưng mà bài với tay chia bài màn tốt cái gì chỉ cú lông tớ vì mà bà mãn vì sao ha sắp ở bè con máu bài chỉ con bay con bà mồi rồi tớ vừa khơi nhé là cái chân chỉ cú lông này bắn nó ngon hơn nữa coi vậy hai bà tọt tiếp bằng kia kẹt nghĩa đó xảy tham việc p họ tam ơ smart p t tới chập á hai mũi tên ơ mình smart smart quy v em chẳng ấy trong mình p t smart quy v thấy không chính anh chỉ có tờ lại nó bán thì khi nhập t đó mình smart quy v p quy dương họ khơi nhập thẳng lơ v dương không nó được chỉ double còn nó p chạy đường p dương tới p dương không ăn một món kèm kèm bạc mình chẳng chẳng chỉ nộp thấp hơn đầm lại tê á chẳng tê hơn mắn và năng chỉ nộp cho hôm nay mình chưa sẽ hãy phải tóm cho trong hồi mắc của kẹo này thì dạ bế dân xây tam xe mà mà tớ bay máu coi như ta ban bảo mán dân kẹo này con ai chẳng nôn lối âm yên bảo bảo thế dân xây tam xe mà mà tớ ban đàn chẳng làm hắn xanh mặt chọc người ta phần hệ anh ê và nhưng bây giờ con ai thì dân dô là kẹo này chẳng nôn lối âm yên bảo bảo hiện năng tìm phơ màu dùng bà lòng sau bà ca dùng dùng lắm thì chỉ ta lấy rồi khơi bà má nó nhìn thuở sau chúng ta là nhìn hấp bếch cho thuở thì chỉ khơi mà bọn chứ không bọn mà đó chứ ấy thế thôi chứ bà ta ok nhấn sẵn mà lùm hát dân chọc tâm tay bần này bà xin chứng minh cho nó khó chóng xong người ta càng thể phải tổ phóng xong là chẳng ca bị bệnh ca là dây trên trên việc làm mình cầm hộp khó chóng to mà ca nào mua việc làm một bật chất tên là ca bất cần là tiên trong thang ế vì trên một bi của mình đã thì hãy dùng phép nhung sleep video và tham đồng bây đại trong YouTube ba là phê dục thì chẳng biết nào về mình dùng đến chúng ta là một khán chạy group chạy lưu chạy xây dân tư chẳng xong mà chia sẻ phòng chẳng biết ông xong mình chọc mình tập vào nhạc sống bằng con ok xong anh nhạc cơ động xuất đây là nhạc ở đây là cũng tốt nào nó bị tổ mình và có một căn video tôi mới bị chồng bạc hai nông ngày này cực chồng chết liệt bạn tí nó không cầm lòng bây giờ khi ông môn cho cái lại sở mẹ bảo khi ông có khi ông chỉ liệt thôi chứ đồng hát mới chạy chú lên ốc nghe sau mà chiếc sách được khi mà sau bán phương đồng hát để xa tài thì mỗi khi ông hát cho đoàn khi ông được bộ cho đoàn hay tiền càng nghe liên số tiền càng nghiệp tọc luôn tiền càng nghe mở là phục chung chư phòng chẳng cứ khi ông được bộ cho đoàn bình mặt ngày chẳng là sau bán áp đồ tài xa tế là sau bán áp đồ video đồng bây bây giờ đồng hát ếp xinh xinh để tổng cả liên số hay có vậy lấy tất cả tất cả những việc mình vay phải chẳng những bảo quản các app nội tịch chẳng xong chỉ sai phong hay ngày nay cứ khi ông đang thua ta gặp này tại toàn làm hết và lòng sau bậc cai và to thiết chạy chung nhận học ní lời càng nghĩa đôi nhung bị sẹo chẳng cứ nhung một tụ bán phải mà tại ấy thì chẳng cứ nhung thua từ mấy chữ ca cho em lại cho này tăng tê hay chẳng xong mà chỉ sai phong mà sân chỉ mình cho thấy coach con không còn lại làm hết để mà chuẩn luôn đó nè hay xong mới chạy nhung có miền bảo thân nạn bom riêng riêng và lòng sau bậc cai chúng mình xin nhận được người chồng xua nọ để tồn cả tiền sau đấy ai mở lên telegram ai để tồn xua nhung bán để sau mình sẽ cặp với tới nhung ai có tiền bán đã thì đọc phí bàn tay nhung mà địa ra nhung người vui chán hay chẳng ai nhung xong có tiền tầm hạ thì đọc mua cho thế sau mình nhận được lòng sập vào cái sau mình nhận tiền tu tới của bạn đây ok chẳng sau mình sẽ phần năng chẳng dừng chung một căn làm hạt bao nhiêu được nhỉ ok, ở đây dừng cho một căn bệnh nhân sa lầm hạt bao dưỡng đại lầm hạt đi coi chưa bệnh nhân sa lòng sau một cái tụt tiền khai đá vậy tới nhung lần cai chuối một tay đôi bị trẻ vẫn cứ nhung cai bàn tại bầy lầm hạt tế tại xa tại lầm hạt ấy cứ vì thông thông đài hay nhung một ai cai bàn đo từ đó tế ai ta nhung cai bàn đòn tay chân từ chứ nhung xung cai à mà sập tờ bốn là mình bầy lầm hạt tại lầm hạt bầy ấy cứ lầm cô xong đá à tí mỗi đọc phần thụ thì bị đọc bị phần thụ thì bày đọc làm phần thụ lý chi về nhà xa nạ tí đọc bị bàn tay về nhà xa lý ai thay chạy nạ tí phần buồn đại dịp xét lùm hạt tí bí hay là tí bày đồ mạng mấy bạn nhầm hiền dậy chẳng để xa cả cho năm nhầm bà lõng thì lùm hạt tí bí đồ mạng thì lọc bà lõng cả nhầm bà lõng tu tiền khai lọc chạy chứ mà nhầm hiền dậy thà ai chạy nàng tí muốn nàng tí đọc bị để xa ấy à lùm hạt nhí tức lùm hạt tí bí thì bấy bị bẹp bó nhầm mê đến tí muốn chẳng ấy cứ ai thà bị bẹp chẳng cứ hai cái lòng trên chẳng tìm muốn chẳng tìm đọc bì làm hai cái lòng sau một cái khác đấy nhưng phải chẳng vì dương lọc viên nó cũng là thân nạn tiệp còn tái bây giờ dương hiện tìm đọc bí coi dùng một tranh đài chẳng sử dụng máu và lòng sau một cái tìm đọc bí với tranh tăng bị thân nạn tiệp bằng bất lâu đó tìm đọc bí hay mình làm hạt khác mẹ cũng là dương hiện nó sẽ có một chiếc lại tiệp đó ok chẳng nhưng mơ mà làm hạt tìm mùi thân
chân lầm hát tìm mùi ní vì tiệm tôn là năng chọn là cơ bánh đài nông nút kỳ thà nẹp lọt kỳ phây mà nẹ cho nó chùm ngài đế mà đọc mùi mái bịa kia cầm bóng chè mùi còn cầm bóng tự căn tự dụ bánh tức nông mùm alpha mà xăm xa bị được cái đấy thiệp năng ạ đê cái mơ rụp bật sân bằng bật sân ba lực bươn đào mệt tức bánh tăng các bạn tự dụ về y mà đập bóng mùi mát cái nông mùi bình tí ta cầm bóng hà là bọt tức nó có thể cầm bóng chè mà nông bóng màn mệt chứ những cái lệch mơ tự rụp nó nông được khơn chạy sạch anh chăng cứ ở tự lại mùm mất mà xăm xa bị được cái đấy hay kịp hẹp chồng ngài đê mà đập mùi mệt hay cái nông nắng ở kẹt ní rồi hát đợi cái phép lợi bươn đám này tật cứ vậy ý nè cứ mà đập vào mùi mặt không bị tì chẳng là mấy kẹt ní bị bán cái dân thần xe mấy ca cho là nà bảo huy anh ấy nhầm xô mà chạy nhầm ọt bàn xùm rãi bình ọt tích ra tí mùi vì chừng bông có tí bí ai tha mặt bà lòng sắp bà cái bà xin bà dôn tương ọt đá mấy cái hào dương bà lòng sắp bà cái thế nhưng sao chưa bà thay nhầm khẳng bà đập biệt vô tì chẳng lầm hạt tim môi đồng máng cứ dừng kẹt này rồi ha chẳng hạt xa mập màn chẳng tờ chẳng những thật đằng xa mấy ca vì hình chẳng chẳng đằng xa mấy ca tam thức đế ếch vì xa mà ấy ếch thông áo về tề bằng ta về thông cạn này đi vì dừng kết thúc vì xa mà nóng về ý cô nên mô mây chẳng tờ hãy cô nắng tề cái lấy nhưng mà bị chết thì những ai đang mấy bạn vô à vậy ý còn câu à nó nhưng mà bị chết đấy sao những lọ sập cái đằng này chẳng nom ở tế vì mà năng ít lơ vậy ý câu này mồm tại ta chẳng từ hay ít nông lùm hạt dướng cứ sầm đào từ lợn đề để sao những ít cho sao xây mấy cả tam thức đề từ cho chẳng nữa ok chẳng ít lấy cứ sầm đào lợn đề chẳng để vậy ý câu này mô mấy chẳng tờ chứ như bạn phát năng hơi cứ nhóm số xe tam số mấy ca tam thích cho mà đoàn chẳng ai thả y kết vì xe mà năng hạ đã cất tớ vì xe mà năng đo mùi lúc bì ní bà xe mẹp nhạc tìm bốn quả tờ mơ quả ai nhóm sơ dồn tại tôi nhóm phía chạy sao làm hát tì tập bì chứ nhóm xe lúc bì dồn cho đoàn nhóm số xe khlay khlay tạo ra xe mà bông có là quyền sơ sụ tụi môn thế ok nó xa mà ngay bà điên cho đoàn mòm càng nghe cho đoàn hay video tiên cho vì hot ok chẳng như là xây ở bộ về sở đầu tê tại về sở đầu lại những cái mà nó về ý cô ấy bạn có nông tê ok chẳng như bạn phần thằng ấy dường chụm nguồn việc của chỗ ai thả đọ dễ lập bì dễ lập bí hay con nông tê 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 dường chụm nguồn đại thằng lớn nhẹ chụm nguồn đại lớn nhẹ nhẹ chụm nguồn đại đi chẳng vì xe mà nó đế lỡ về ý cô ok được chỉ có thể bột nặng về ý xin đi ồ, có lẽ nhà xin sai mình cố có lẽ nhà xin nhẹ, có lẽ không lỡ nhưng nó sẽ lươn phải gặp cho xin là nhằng bản thờ ok, lẽ nhà xin đi hề nhằm cho lòng ok, chắc bằng cho mẹ làm lại đây ok bạn phần thằng hơi dương thèm mà cái lạnh tê nè tê cái lạnh lơ ní cứ dương ngọt tê thế nhưng chúng nó đòi à mấy ca lơ tiết cái con thằng đế lơ về ý cô nhưng mà mình chẳng tờ ok à cô tết àm làm lấy mong tết tá nhưng mà sau chuyên xe nhưng mà chuyên xe alpha sao tết tá nhưng mà mình chuyên xe mình tờ ok chẳng biết mà đó dễ lợi bì tình tự đá hay khi dừng ở tìm bốn cột xu cho bạn là cột cho ngon thay đấy đặt nhà đỏ tại những từ đầu vì trà bị tật lẹ sau đây cái cột tam từ cho những từ nhà đỏ cho ngày cái lại rằng đẹp cái tìm bốn ai cho mình rồi mà thì đã pi cột rồi là sao mày nhìn nhìn là thì đã mùi ok chẳng bán phần năng ấy bộ anh toàn dễ ở phòng dễ ai thả nó bị bán đề cái này lỡ lỡ mà mắn khi dừng dừng lực chưa kể tao chưa xảy thì dừng lại cho nó nặng cứ vế y kể cô kể này mùm thì chẳng ta ok bạn phần thằng hãy bộ ấy tiết nè xin anh ấy cô chẳng xin lực cô vì chơi nhảy viêm trên tầng giòn chẳng sau đế tầng giòn
tăng dòng này ấy này mũm đi chân từ toàn chân đại nắng ok trên những bạn đế tăng dòng mà bạn đang hái dương chuẩn nổ lê châu tới với miền ấy tiết này dương lại mơ mơ miền ấy nấu thèm thì đó với đôi chuyện miền ấy tề ok chắc ban lại đang hái vì nó có hại tiết dương chuẩn nổ lê về châu là hai mong tới có mọi xôn sàn tràn chẳng hạn ok hãy số ta với ba tờ nào với dân số một này ở này anh đi lớn anh đi khổ mà dân số một này ở hỏi chắc bạn phải nâng chuẩn đồ tới smart đỏ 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 dễ nông lý cái ai máu đôi chỉ còn muốn chuẩn bị chắc đã muốn chuẩn bị đây ta chai chỉ pì con nông đề đế đậm mùi lực lắng chỉ cái này chai về mùi cứ nông lục hạt dương à về mùi thì là về mùi về y nông lục hạt dương cứ đập vào mùi cái này hay cô kể này mồm sam speed được kể hai bạn buộc tận đế cứ đập mũi tăng giòn này mồm sam speed được kể ok chắc bạn phải nói mà chết dân chuẩn nuốt lại chỗ thì tới smart ấy còn lại nhé nhưng sau mà khi giờ kẹt này được luôn ấy là sao lồng hạt nhưng bạn kẹt này rồi mà xa hết chúng dân chuẩn nô châu tới kẹt nia từ lại nia tìm mối dòng buồn chuột bảy chạy chụp pi nắng khơi bị buồn chuột buồn con đỏ môi cái đấy cứ mà đòi mà phay môi hay buộc đỏ con chạy lại cô hỏi tới cứ dân kẹt nia hái trong cõi khơi tìm lại bía bảy chuột học sập ram cái lại như vậy nhóm kẹt nia ở các bạn đây tại nhóm việc chơi là sai dương thọ đá dương bờ lòng sau bờ cài ấy bờ sân chỉ pan năng nó ở nhóm sập phê ở chết bị đôi pê chứ nó dân như cả chuẩn nô châu nè chúng ta đập mũi cái đấy này hơi chúng ta đập mũi cái đấy này hơi chúng ta lại cột cái đấy tam pi này hơi tăng tam pi này hơi chúng ta thấy những kẻ này với tam đập đầu tới tập về chúng ta trong khối cây đập lại với ai bay cho chiên vì mình không phân năng so thì những khác còn ai khơi đập bay cho hà chiên mình còn học chiên chặt chiên khóc nên tí tôi đã sai lời dương cắt tung cắt cái tôi bản năng này tại chỉ tôi tới ai ta khơi bay cho chiên vậy lấy bản năng tới bay cho học chiên tôi cả hà chiên tôi còn chặt chiên cái ai thầu được như thế à sai lời dương cho cái tôi được thông được bản năng ok chắc lùm hạt nắng cư vì mình là bản năng ấy à tìm mùi nâng ở hỏi chỗ đó lùm hạt tìm pi mà đòn lùm hạt tìm pi ní bàn vì tôi dùng dây chắn vì thử tầng bạc bó tìm bằng muốn nâng tìm đọc pi ok ai ta lùm hạt ní bà thử một món nhạc dịch nạ tìm đọc chẳng ai nhạc lọn tìm muốn cái tránh tìm đọc pi cái tránh đà chắc như mơ lùm hạt dân mong tới ta vì bộ bạc được có sử dụng tôi dịch mình bộ bạc nạ nạ đại tiền cái thà và thổ muối tạo bàn cái cho bị cầm lăng lơ tàng sai chó đòi lợp bướn sai sự mặt không vị tì ta là dạ bê phần màn khá là bằng tốt mốc tơ và thổ nút thật nơi cầm phố phóc sọc mẹt hai bê nút tao vì mình lợp bướn phần màn cái ai dễ mà đọc ok nhìn chẳng có lúc này cái ai dễ mà đọc à lợp bướn đáng về sở đấu cơ sai sắp cầm phố đòi vì lăng đó cứ học sọc mẹt chẳng dừng phần khai sự mặt cam bằng năng hóa dừng có xây thang lúc đó đúng đâu không mà đa ra mấy cái tuần na thì lồng hát dương khơi mà cùng ăn cùng toàn áp hay dương xây tam lồng đập lồng đồi chấn cái xu thà ta thì dạ pe na khá đại vật thổ sẵn được cùng phù học sập mệt dạ pe bầm man từ vật thổ sẵn được cùng phù học sập mệt đã cần mơ mơ dương an và thiên lồng hát ở chỗ ba hơi sơn sự mật cảm từ chấn vì anh ấy copy chỉ đơn tí pí chỉ có những lọc tê mình chẳng ấy chúng dương ai tha dương tiên tam thân nhẹ từ đầu ha đó mở đọ mùi lục pí dễ tê cái đấy bốc về sờ đầu tê nhẹ khác còn nồi dương tha hai đấy cỏ họ sẽ nhẹ đọ à chắc từ đau từ lẽ sờ đấy mình bị lơi cho khổm tay dương cúp bị khổm lần từ lớn chân mình bị chà chân dễ em thật đọ ai từ nhẹ từ đầu nữa chân còn lại cũng bị đọ dễ tê cái đấy bốc về sờ đầu tê nằng chân dương nó lùm hạt những đơn này tha ha dương mà học sụp mệt mình chân này ai chẳng bị đọt mùi lục phí côn nụ đọt tê cái đấy bộ về sở đồ dân cứ xa sập dân xa sập tê ok chẳng học sập với sma nâng đọt trăm tê cái đấy bộ xa sập tê ok chẳng bán phân nắng dự bán chứ sầm mấy ca muối ngày khai dân sầm rùa nâng trăm ọt tớ chẳng sầm mùa nâng trăm ảnh bán đọc phí sầm mùa nâng trăm ảnh đọt tê cái đấy sầm mùa trăm bán bùng bòi chúng như bỏ cho một khăn đi tìm mũi máu bị tạo chết tê cái đấy đọ bông bảy tê bột đập bí bí xma nóng sồn
chẳng ban phần nào hay dân thơ mà chết những đó sai tam sầm bảy cát đời cái này tí pí mình tam đại ta đại tam mà đại ta prim đó bê prim cái đấy buôn cái đấy đó đọ buôn cái đấy đọ bê prim cái đấy mày tiếc đại ta prim số bê prim cái đấy đọ a c chẳng a giống cái mối còn đọc pí chẳng bị smart đại ta prim smart buôn cái đấy bị đọc vào mùi mình chẳng buôn cái đọc vào mùi đọ đọc pí chẳng bị smart nắng buồn chẳng việc ta prim mà nắng việc buồn chẳng bán ta nắng chẳng kẹn thì họ làm lại tê đó ha đây của bạn tê mối mà như mình đọ về prim buộc đọ được đặt ta chạy à chẳng là một bốn nhưng đã đọ cho chẳng vì bề những cứ không biết bị đọ buồn chẳng đọ đọ buồn buộc được bốn chạy chẳng á cái chạy chẳng môi ok mùi ok và nặng hai mình mình mày tiết trên nụ chô tiết tớ nhầm toàn xe về châu này đi đọ đọ buồn này đọ đi buồn chanh mùi ok chẳng ban và nặng ấy dân thường mày dân trên nụ về châu thông đà lớn một đòn lớn mà màn bị buồn buồn được buồn chụp mà bớt mà màn buồn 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 này bốn bốn được bốn lơ mùi chẳng từ lại khơi phần năng thì ở hai hạ ní khơi phần màn á bốn bốn được bốn smart pi mình cái nhầm phòng đã pi hai mình chụp chẳng và chỉ chụp màn bị cao vò lắm nè chứ mình khơi phần mùi chẳng đi khơi phần mùi sẽ còn chẳng đi quỳnh viêm smart nắng bốn đỏ pi mình chẳng chẳng tê pi bốn đỏ pi smart pi bị khác chẳng vò lại ắt nó khơi được bốn smart nắng pi bất chỉ chụp mền nhom ok chứ như họ tầm lại khơi pi t mỗi smart mỗi t pi smart pi chẳng chụp lại t với khơi pi chẳng của mỗi viên t pi viên t cái chỉ chụp lại chẳng chụp lại với cái miền miền tập bản nó viên x sơn sang cái thế nóng cái sụi cái lá ok giờ p bao màn hay p nó lượng bươn về bao màn chẳng cái này họ lượng bươn mấy bao ba nhưng nó tam về mỗi về pi như thế về mỗi smart đỏ dễ t mũi bộ về sơ đồ tớ hay về phí mật độ dễ t phí bộ về sơ đồ tớ nhưng mà chuyển đổi oi tiếc này dân chuyển đổi lại luôn ai thế chuyển đổi giờ lại t ni mũi một ra t mũi một ra tớ vì khơi nhầm lại phí vậy khơi nhầm lại phí họ về khơi này ok chẳng lại nhầm mật cài oi tiếc dân thua được luôn ai tớ nhưng phần kẹt bị thua thì chẳng bàn phần đằng hái vì làm hạt tí phí ngó hái thở châu đo làm hạt tí bay chẳng làm hạt tí bay vì mệt là chia sẻ về sau ban lưu ra là vì học trò lại mà đôi vì môn thế vì môn vì power ping ping xa những đời liền này mà là những thơ ca phong và điện sao cho anh mong phong gì cho anh phong sau ban sẽ phải giúp chân sỏi sẽ lấy nhá ok chân là ma tị bấy kê cho ông thiết bị được xa xa mình chưa đại xa nhất thật được nông trong ô này đọc xa không biết cả cách tôi bằng hai như đục thằng cao kỳ lên và thổ miền mà âm mùi xa mà nâng phạm cả lỗ vì nó sinh nghiêm nó trong cầm buôn buôn mái thịt nông tộc đòi pra cầm lưu của bọn đồng màu ok chẳng có cầm nọt lực bươn bảo vật thổ miền mà âm pi mà bay cái lỗ nó còn đã vật thổ miền mà âm mũi mà trăm cái lỗ tăng kích nâng tóc liềm liềm khó kẻ như cầm buôn ở tệ bà má thiệp nâng tóc đài vật thổ miền mà âm pi mà bay cái lỗ làng đỏ chẳng làm hạn ít xong bởi trẻ nhau mặt bàn bởi dụng lấy chúng ta để ra low power, soft power khả năng là bắt đầu bị môn đi nhưng ai thay nhưng mà xây tàn tình nhạc tình nông là mồm mồm ta ok chẳng vật thổ không nói về miền pì thảo ấy về miền âm mũi, về miền âm pì mình chẳng chẳng những sắc xa mốt tìm mũi những sắc xa chấm phu ok làm hạn nó ghi đó là bươn, là bò vật thổ mình tha đọc về đọc về là đọc bỏ ẩm phí mình chẳng chẳng tìm mũi dân sắc xa mà tìm mũi dân sắc xa thì tốn nâng châm phút mà ẩm phí nó ẩm mũi dân sắc xa ẩm mũi mình chẳng dân mơ tụi mình ta ẩm mũi về đoàn nơi cầm lặng ạch là mình chẳng là ẩm mũi con rụp nâng như cho bác nè cho bác nhận mạch nít đưa chị nhóm được bạch cô rụp ở ấy nhìn sao nhìn đạo tụi càng đá mấy dân mơ đoàn này chẳng bà dân dễ bị ẩm mũi ở đây dùng cục ỏi tí cho
vì đã âm mùi mà nó âm mùi chứ là nó bị bán nó bị đong đồng nặng sai té hay đong bị miến tập ngôn việc bày mình chăng ok anh ấy vậy âm mùi chẳng bị miến đong tập pi nặng té mình chăng chẳng nhận xe chỉ một con tập đong sầm mấy ca bọc viền mỡ sầm mấy ca xe tam cho bắp pi nhiều tấn dựng đứng là nó phở tam cho bắp pi nhiều tấn được không chẳng tam cho bắp pi nhiều tấn dựng xe chỉ tập đong bị tớ cứ té bộ pe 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 mùi tớ nhưng mà nắng âm mùi à mình chăng hay dân xe vị trí tùm rộng scale ok chẳng vì tao chỉ chọc sơ sơ sánh vì tao chỉ ấy để xa ấy tự đáo vì tùm cao ta nè dùm cho cao chẳng vì tao dọc về mối đỏ tề để xa tự đáo vì bị trả khăn nè nè vì xa âm mùi à ok chẳng bàn phần năng thấy nhưng thơ mới chết như ai thơ tiên đô tỏ lại tiên đô tỏ lại tề đó vì xa mà chụp Bisma nó P bình P đỏ âm mùi P mùi hay P mùi Bisma âm mùi dễ đỏ âm mùi à để sao P thì P Bisma âm dễ mình chẳng chẳng bà P mùi chẳng âm mùi đẹp chẳng Bisma âm mùi dễ đỏ âm mùi à chẳng nhìn xong tăng là tình đã tình mùi mùi thiết chẳng sắc xa chẳng phố má âm P mà đòn chẳng phố má âm P vì đòn nó cầm lặng chùm nguồn pi được cái gì cứ tầm nặng sái cứ tê hay nặng tầm nguồn pi bây mà ấm pi à được cái gì chẳng hạn đi xô tha dân sạc lệch mơ được nông rút bọ nông rút bia tức đau với đồng cao là tạm nè tức đau với sự có cho một hàng là lại âm mùi chẳng âm pi nhỉ âm pi nhỉ vì thử hãy vì mình bay pi vào vía hay vì tầm lớn vì mình tầm nặng sái tê pi vào vía ta thì đau cho nào với vi lan từ lửa thì bị khóc vì à muối bị cho một cồn chứ mình thấy tự đau với thằng lan từ lửa chẳng bị sờ cho mình tê chẳng dùng cho tê đỏ mình thấy cho tê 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 đỏ pp mình ok tê đỏ pp sma ấm pa chẳng tê sma ấm pa buộc pp vì sma ấm pa bố âm pi dề ní cứ từ lại tề chấn dân tàn quỷ đòi tình đẹp tình nồng pi đó ok bạn tình đang lấy như cho tình đẹp tình nồng mùi pi dân như một tá bà nè ai tha dân dò à mùi bột pi chứ rồi coi dân sẽ xe mấy cậu bạn đấy là nó dùng mùi bột pi chứ rồi còn bảy cái mùi pi vì smart cái tê được nên chấn tàn mùi đồng pi đó tàn mùi đồng pi cái bán âm mùi dề đỏ âm mùi á smart âm pi a bố âm pi z ok dưỡng ban phần nặng hãy dưỡng thơm mọi kiệt dưỡng bó hà nam dưỡng dế đã có ác nhưng mà đồng hãy dưỡng bó đi mà đi dưỡng tôi chỉ âm mùi dế đó âm pi z sma âm pi a âm pi a tầm mấy bột âm mùi a quay ok chẳng có lại nâng dưỡng chạp dế chỉ có tá bị bán âm mùi đó âm pi lớn á cái ta ấy âm mối bốt âm pi ok chẳng ban phần nắng ấy nhưng thơ mà thiết nhưng tin do tầm lại a thế với sma nắng từ xa lục ấy lục hạt dưỡng nó mềm trong đó ấy thở đó là bươn mình chăng ấy chẳng như thở tiên a vì nắng này mà nó là bươn ca cùng cho ta mình chăng lục hạt tập hết nó cứ tiên a thở thời gian ta ôi thì trên lục hạt tập hết tiệt toàn là năng miền rock miền a rồi cọc lăng tê là miền rock ô chọc lăng tiệt toàn là năng sai cả cắt miền tầm năng sai nó cứ đặt hạt tiền trên pa đó không cứ thở thở a mùi tụ bây giờ mà thở ac nghe đâu cả thở cho lăng cả thở a nó đây ok chấm a với sma dễ cả ta âm mũi đó âm pí trái năng âm mũi bốc âm pí chấm dễ những giọt đọc đó mọi số sai cho đó sẽ cho cái do thì em mơ lùm hạt cho bác dễ dùng buồn chuẩn bấy thì dựa tỏ của mọi khó nha trong lý đôi chỉ ăn nguyên bị chạy tê chẳng như dựa đọc nó sụt phước ok chẳng như dựa đọc đọc cả ta ở âm mùi của mạng âm mùi tràm âm pít bầy lớ em bột bầy chẳng bị mà mập hay chạy bầy phải chạy mấy mà mạnh thì dẫn bị pi cho chiến đó mở mà phải chạy phần bầy chẳng là bạn pi mấy pi nó tập vào mùi 4 pi chụp hèm
Okay, chân khuyên 2.5 mát khuôn vĩnh tí kể chân dò tới lại A khởi nháy xua thật xua màn tiền lòng hạt dân thì chân rộng vây mình chân này hạt khuôn nó viện mình được bươn đào mình hãy gọi mình bẹp tay ra chân nhưng rõ tăng từ nẹp nọc mình bêl mốc vây kể đọ vây sổ kể xma B A H tái vây sổ xma xôn hay khuôn nó có dựng đơn từ lại hạt đài chân nhìn tiên nhỏ vây mốc vây kể đế bì xma B A H chân vây xma được B A H mà được này P còn A dân P trực tám hay còn hai dân cư của mạng còn hai dân mặt buồn mình chẳng chẳng có vết mà được mà của mạng thì dân còn lại nhỉ nè P còn P trực tám bị pram pram của nó mà phay được mà phay mình chẳng chẳng được mà phay hơn và hai tên đại lắm mình chẳng bị đi khóc nè còn trai chắc hơn là đại là chẳng được mà phay đi mà phay đi khơi và mạng định môn năng chẳng mình nói dùng mà rồi khơi nhỉ em mẹ này mẹ thì cái này một năm một phay chạy như vậy bắt toàn rồi được một phay vậy chẳng được một phay nhưng xong chạy mà sẵn vì buồn cho chiên đã buồn cho chiên ok buồn cho sai bấm phẳng ok xong một chiếc có buồn thôi vì anh miền tràm xem vì kia xem chẳng việc lăn lê vì anh lấy cái này thì tụi đài tay bây giờ buồn cho chiên vì mình khóc nên bấm màn thì ok chẳng là buồn nó biết cứ buồn cho sai bấm phẳng cái chữ chậm lại ok chúng xu thang không nước ọt nữ dương cực lịch một vật thèm đã bị ọt được nữ cái ở kẻ này cầm phú ở tệ bà tầm á thiếp nâng tóc đại vật thổ miên mà âm pi xe mặt bây cái lỗ lãng đỏ ta à âm pi này viên căn lãng tự lỡ vì lãng đỏ bộ màn bà âm muối với chọc mình à, âm muối từ bố mình là cầm phú buôn mệt chẳng biết thầy chọc thật khổ mình chẳng xu thang dương thơ mệt cái lãng nâng vì tệ tôn tự nâng cầm phú vì dương xuất phát tệ tôn tham mà phôn đó bị xuống chi hay tham một bối với tam chấp bắp để xa nông làm lại tham pol mechanic đó lấy dân sắc xa để tông chấp bắp để xa nông lại tham pol mechanic mình thà ấm mà cá buộc ấy à để tông làm lại đó nhưng trong cái gì để tham pol sập hấu tan thì nghĩa là phật đó tham pol xin tách tan ở phế phật lát tan ở kề lại tham pol pol đồng sáng phật lát tan ở phế rồi phật lát tan ec nhận từ chúng là sai lực ca tán việc đôi chuyện tề chấn dương phương kiện mời chứ mà nhưng phải chúng là sai lực ca tán tán việc đôi chuyện tề chấn là tham phu phu tòng sai lấy nhưng tang đòi ở về chưa ok chấn vì cái đó à lấy vì mà mùi lập bí âm về cái này thằng ít nhất là cái tang ở xế nhất là cái tang ca vô mòn à ở phế nhất là tang ở ơi ôi chúng ta rồi còn nhất là tang ôi ok nó sẽ cái tang này chắc nó sẽ toàn âm pi mình chẳng ấy ok ok chính những ban phân này nhìn thơm mấy tiệt ấy âm mấy âm pi đang sẽ đó này chẳng cái lãnh thì smart ấy bây giờ kết tới vì kẻ nghĩa nè nông nắng đôi chị tam chán bây giờ chụp cái lãnh ấy vì âm mình tệ tôn tôi dọn mình tệ tôn được bươn thì ok nhưng sự kết một tí sẵn ok chắc là nó dùng tàng nhưng xong tàng và đang chào sân mùi tiết thật ra sẽ toàn tham phố dìn tích tăng trở thành nè tăng trở thành cấp bố hệ viên láng đo của một phút chẳng dù tha cấp bố hệ bàn mà thiết là nó tóc đài bất thổ mình mà âm phi láng đo lắng là nó nhìn xong tàng tham phố dìn tích với mùi tiết chắc hãy thà vì ở prim anh nhìn thấy ở âm toàn trở lại đi mua cho ai tha nếu như họ khơi tầm pol tầm pol mấy cái đấy sờ góc bài cả này đi mua người ta toàn xuất ra cả này để vì mình cho là nè đặt đố ấy nè và nói như xuất ra tầm pol mấy cái đấy từ nạc ca mua tiết để vì mình cho là nè mày mơ không làm hạt đang mới cứ tìm cơ mà mày hoặc là anh mà vào toát trong cái đó vậy cái thá kẻ này cũng mua tệ ba tầm á thiết bằng tộc đài và thổ miên mà âm pi bay cái lỗ lạc đòn chẳng số thả âm pi bị lạc là thầm mạc mình chẳng chẳng cái chân đo cả lại nặng chẳng những tham phô xin tới chỗ này bật tốt tham phô mê cái này bật tốt nhưng ai thật tăng là ở phim mà âm pi dễ ai thật tăng ấy chứ nữa có mọi chuẩn khía nè có mọi chuẩn khía mình thật tăng nhạc lấy là những chân đo nè những tăng sỏi ai ta hạt phim cho chúng ta hạt phim mà nó là bây giờ chúng ta rồi ok
chẳng xu tha cái lại những vì miền tham một bộ gì tây đó chẳng cái lại những việc miền tây cả này cái lại này sai cái việc miền tham bộ gì tây vì miền đại sắp ta để tàu một nát đi cùng bộ tây vì mình chọn là tập một ai nào miền tham bộ gì tây chẳng cái lại những tham bộ gì tây cả này ở phía mặt miền tây ok còn tái tụi bây giờ việc lạc đồ mày cái đòi tam ba vẹt xá tham một bộ mày cái này tam cho ba xá tham bộ mày cái đấy tụi bây giờ việc lại bộ mày cái đó tham bộ mày cái này biết đâu mình đại lên cần tha tham bốn để tiền tiền cho bộ tổng sai vì làm cho hoàn chẳng tới mình chớ cái lại như xong mình chắc này dân đề à tao bàn viên lúc mặt thằng trời là thì đáp ai nhận vô lề tại bàn này là bàn viên là thì đáp ai vô nhưng xong mặt cài lúc mặt tế cái lại đơn thay cái lại nhá cái lại những đó này cái lại những việc mình là buôn ở miền OP đây OP Smartphone à ở miền OP ở miền OK ở miền OK thì OK Smartphone hai cái này cứ phá tám chúng ta phải xa tham phôn mê cái này cứ ở Smartphone thì tham phôn mê cái này vì tụi bây giờ việc ra đâu mình có mạng đăng lại tham phôn mê cái này biết nào toàn năng tiền chứ anh nói với tôi chỉ mua được phí ấm phí về cái đấy bốn ấm phí dễ hát mà ấm phí dễ y cái đấy chứ như trong đó y cái đấy chứ nó mà y cái đấy mà mua được phí ấm phí về cái đấy bốn ấm phí dễ hát trái nắng ấm phí dễ ok chứ như trình nộ lấy tới vì mình đây là trình nộ cao đấy và lại nắng bây giờ kết tới với đôi chị ở tên này tại lấy những mưa tao lại lệch mệnh nhầm sông mơ ở sân đôi chị tiên toàn cả đi vì mình ấy thật sự mưa cả tất nước này dưỡng nhưng lịch mưa chạy đài lâu âm dưỡng bảo mạng lấy số tụi mình nông làm hại những âm sao bảo mạng âm pi dưỡng thành bởi mãn bay cái lô mình chẳng ấy ok chẳng tích nhưng mà lịch làm ở thân từ xa còn lại nhưng mà bỏ lịch tích trong tình năng tình lại để xa nhưng ta dùng cơ cho lăng cho lăng chẳng lấy bị ai mở cho bản tích ok chẳng còn lại ní bờ vô lọ bằng phát món đôi chứ xa mùa âm pi cho xanh ta một bộ bác nè chẳng lấy như xa mùa âm pi cho xanh chẳng nhìn chập ông pi cho cái ta tới bàn mua cho pi về cái thế bố dê hát chai được ấm pi dê ok chẳng mua ông pi ở tớ bàn phần năng ấy như ai tha đừng ở phía bài nhớ vì tao chỉ mua cho pi về cái thế bố dê hát lơ dê nhưng mà phía bài pi tới vì tao chỉ về cái thế bố pi dê hát chai pi dê mình nếu như số thôi chuyện mua ông cho ở tớ ok chẳng ba phải nói với chị nội vô tớ về cái đấy và mạng về cái đấy giống muốn nóng tạo lại đấy chúng tôi cứ như chị buồn chưa sai một phần tôi có được một phay chẳng được một phay cái đấy được một phay lượng lăng chị cái đấy tớ bột bí con nồng đắp con nồng ha ha giống và mạng đôi chị buồn này như vậy nồng này buồn trái nồng bí con nồng đắp ok chẳng được một phay cái đấy thì ba một phay con nồng bấm bảy con đường đạp nhầm xe bấm bảy con đạp thì có miếng đạp con bảy chẳng gì muốn đi ở thứ thì bạn buồn chẳng y cái đấy mà mán thì vậy ý định mình chẳng ấy mà để cho bạn lắm vì mình lại nhặt khỏi thì giữ như mẹ làm là lấy được tới đây ok nhưng sau mưa ở sân anh nói với bạn mà thấy lại những bố cho làm con ở thảo về sau mưa mình cắt thì dân lại lịch bố tới vậy chẳng trong vò lại nó là trong màu nó bị hot page hot page chẳng làm vò lại kèm chẳng mà thấy đỏ đỏ mán đi như vậy đỏ bột bột nâng ở bồng bầy cũng đỏ bì mình phải sập sắp lỡ mà thấy chẳng lý bên mà đổi lỡ mà thấy chẳng mà đổi chẳng thấy mình khơi và mán mình khơi tam chẳng sửa mỗi y cái tầm lại dân trọng bán cứ smart nó làm mát cứ chơi chùm lại trong cả đó chẳng sử dụng máu lòng hạt bao dưới cứ nhìn xong cài thẩm tập bằng năng sánh chạm mê nó cả về cái đó nhìn là cài và thay được xa tại nhìn chết thơ đi nhưng chết vậy tất nhiên màu vì cam thì kê dục và lục hay nhìn chết thơ về dục trong việc mình sẽ lên đồng khăn để cài bụi cài phong tài trẻ chết thơ tầng và sân chỉ nhóm ở chết mọi mình mang video thua năng tê là sao bây bởi nhưng mà hiện thọt video đại phong bởi dùng mặt đã cho tê chế nhầm sốc chất cặp xe như thọp xe như thế này thay dự càng đẹp bọn mùi đá nè được sản phẩm mình bán ấy thế thay dự càng chạy lại từ
โอเคจังลมหัดมือส่งไปจับตั้งแต่ปัจจุบันสมองก่อนโอเคสุดสุดเลยเนี่ยแต่ก็คลีนจังยังโจมการลมหัดเยอะได้ลมหัดนี้ได้โดยเด็กชมบ้านพิจารณาดามจังคือจีวิญญาณประลองสอบกายตูแตงไข่ปริเวณได้สมัยประลองในไงที่ดับลำใบไข่มีเนื้อชั้นนำปีพอมาเผยใบคือกันลองพอเติมเติมแต่มาชั้นนำเต้ได้ลมหัดนี้คือតារានឹងកម្រិតថ្នាក់ទី9លើមុខវិជ្ជារូបវិទ្យាហើយនេះគឺជាវិញ្ញាសាទី2ដែលសាខ្ញុំរកវិញ្ញាសាទី1អត់ទាន់ឃើញហើយរយៈពេលប្រឡងគឺ120នាទីហើយបន្ទុកពេញ100អូខេជាទូទៅបន្ទុកពេញ100អញ្ចឹងលំហាត់នេះនៅក្នុងវិញ្ញាសាទី2នេះដែរគឺមានលំហាត់ធំធំរហូតតទៅ6រមាំងដែលក្នុង1រមាំងគឺមានស៊ូច្រើនខ្លាំងមែនតើអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ដើមកែជូនដោយចាប់ដើមពីលេខ1រមាំងអញ្ចឹងនៅក្នុងលេខ1រមាំងគេសួរមានដល់កហើយក៏មាន1 2ដែរ1 2ហើយលេខ2ក៏មានដល់កអញ្ចឹងទី1គេសួរនិយមន័យធម្មពលស៊ីនេតិកធម្មពលពូតិនឆែនិងធម្មពលមេកានិកនិងសេរូបមន្តក្នុងករណីបច្ចៈចែហ្នឹងគឺអត់ពិបាកទេយើងសេនិយមន័យវាមកគឺធម្មពលស៊ីនេតិកគឺជាធម្មពលដែលអាស្រ័យនឹងម៉ាស់និងល្បឿននៃអង្គធាតុសូមបញ្ជាក់ចំពោះនិយមន័យគឺខ្ញុំអត់សរសេរឲ្យទេដោយសារអីគឺក្នុងសភៅមានហើយអញ្ចឹងធម្មពលស៊ីនេតិកវាគឺជាធម្មពលតែអាស្រ័យនឹងម៉ាស់និងល្បឿននៃអង្គធាតុហើយរូបមន្តវាគឺអឺកាស្មើ1ទៅ2អឹមវេការ៉េអញ្ចឹងយើងសំណួរទី1ហ្នឹងយើងដាក់លេខ1គូសត្រេត្រេមកណាតើធម្មពលស៊ីនេតិកគឺជាធម្មពលអាស្រ័យនឹងម៉ាស់និងល្បឿននៃអង្គធាតុហើយតាមដែលរូបមន្តអឺកាស្មើ1ទៅ2អឹមវេការ៉េអញ្ចឹងទៅហើយចាំយើងគូសត្រេមួយទៀតធម្មពលពូតុងឆែលគឺជាធម្មពលដែលអាស្រ័យនឹងទីតាំងដែលវត្ថុស្ថិតនៅធៀបនឹងផ្ទៃដីហើយចាំយើងសរសេររូបមន្តតាមដោយរូបមន្តអឺពេស្មើពេហស្មើអឹមសេហអញ្ចឹងទៅចំណែកឯធម្មពលមេកានិកវាគឺជាផលបូករវាងធម្មពលស៊ីនេតិកនិងធម្មពលពូតង់ឆែលដែលឲ្យដោយរូបមន្តវាគឺអឺអឹមស្មើអឺកាបូកអឺពេឬស្មើនឹង1ទៅ2អឹមវេការ៉េបូកអឹមសេហនេះគឺជាសំណួរទី1ដែលតកតងនិយមន័យខ្ញុំសូមអានជូនប៉ុណ្្នឹងទេយើងចូលដល់សំណួរទី2ដែលគេឲ្យកណនីគេថាយន្តហោះហ្នឹងដឹកកំណែងយន្តហោះដឹកកំណែងហ្នឹងមានម៉ាស់សរុប20តោនអស់ដោយល្បឿន360គីឡូម៉ែត្រក្នុង1ម៉ោងនៅកម្ពស់ 9.5 គីឡូម៉ែត្រពីផ្ទៃដីហើយគេយក Z សន្ទុះទំនាញផែនដីគឺស្មើនឹង10អញ្ចឹងអត់ពិបាកគិតអូខេអញ្ចឹងកគេឲ្យរធម្មពលស៊ីនេតិកគឺអឺកាខកណនីធម្មពលពូតុងឆែលគឺអឺពេចំណែកឯកគេកណនីធម្មពលមេកានិកគឺអឺអឹមអញ្ចឹងអត់ពិបាកទេដូចដែលយើងដឹងហើយគឺធម្មពលស៊ីនេតិកអាលំហាត់ទី1អាលំហាត់កនៅក្នុងលេខ2តូចហ្នឹងគឺយើងរកតាមអឺកាដែលអឺកាយើងនឹងស្រាប់ឲ្យវាស្មើនឹង1ទៅ2អឹមវេការ៉េសូមបញ្ជាក់ខ្ញុំអត់សរសេរឲ្យពេញទេខ្ញុំគ្រាន់តែកែឲ្យខ្លីៗទេអញ្ចឹងយើងដាក់កកណនីធម្មពលស៊ីនេតិកនៅយន្តហោះតាមប្រព័ន្ធអឺកាស្មើ1ទៅ2អឹមវេការ៉េហើយយើងបញ្ជាក់ពីគេមកដោយអឹមស្មើប្រមាណយើងនឹងស្រាប់ឲ្យក្នុងហ្នឹងគេបញ្ជាក់ថា20តោនអញ្ចឹង20តោនគឺស្មើនឹងប្រមាណដោយសារ1តោនស្មើនឹង1000គីឡូអញ្ចឹង20តោនវាស្មើនឹង20ហើយនឹង0 3ដងមិនចឹង20គុណ1000អញ្ចឹងវាស្មើនឹង200000គីឡូមិនចឹងនេះគឺជាម៉ាស់ឬក៏យើងអាចសរសេរថាស្មើ2គុណ10សេគុណ4ក៏បានដែរចំណែកឯល្បឿននេះគឺស្មើនឹង360គីឡូម៉ែត្រក្នុង1ម៉ោងដែល360គីឡូម៉ែត្រក្នុង1ម៉ោងនេះគឺយើងប្រហែលត្រូវតែដាច់ខាតគឺប្រហែលតែជាម៉ែត្រក្នុង1វិនាទីក្នុងការកណនីរបស់ធម្មពលគឺល្បឿនអាចគិតជាម៉ែត្រគីឡូម៉ែត្រក្នុង1ម៉ោងទេគឺត្រូវប្រហែលដាច់ខាតទៅជាម៉ែត្រក្នុង1វិនាទីអញ្ចឹងវាទៅជា360គុណនឹង1000ដូចស្អីគីឡូម៉ែត្រយើងត្រូវប្រហែលទៅជាម៉ែត្រចែកនឹង1ម៉ោង1ម៉ោងប្រហែលទៅជាវិនាទីគឺ3600វិនាទីអញ្ចឹងយើងចែកគុណចែកមើលវាស្មើនឹង3604ដងចែកនឹង3602ដងអញ្ចឹងជាទូទៅខ្ញុំបញ្ជាក់ចម្លើយសញ្ញាស្មើយើងត្រូវសរសេរចុះមកក្រោមតែដោយសារកន្លែងយើងតូចខ្ញុំសូមសរសេរប៉ុន្តែធម្មតាអូខេតែជាទូទៅខ្ញុំប្រាប់មកគឺគេអត់សរសេរដេញមកមុខគេគឺសរសេរចុះមកក្រោមអញ្ចឹងវាស្មើនឹង100ម៉ែត្រក្នុង1វិនាទីអញ្ចឹងយើងបានអឹមយើងដឹងវេហើយយើងជំនួសចូលមកគេបានអឺកាស្មើ1/2អមយើងគឺប៉ុណ្ណាគឺ200000គុណនឹងវេការ៉េគឺ100ការ៉េអញ
dân sẽ chỉ xoay cuốn xuống trên tam bách các bạn ở đây thì chứng ngàn ít pi pi smoke này anh chứng bị sao son buồn đòn chứng bị sma nắng đọc sẽ con buồn mong ta chẳng hai con nắng mà đói cái này mà đói đang xem mà đói bị đọc cái này chứng đọc cái này là chỉ cái đấy cứ cho bạn nó cứ đọc sẽ con buồn được cái gì ok chứng đọc sẽ con buồn con đọc con buồn cho tiếng a sẽ con âm con a sẽ con ăn chứng cho bạn nó cứ bị sma nắng và mãn cứ ở ca dưới cứ sma nắng đọc sẽ con bấm bảy dù chẳng đó là chậm lái tôi bị xe sát cái chân cúp áo ba chậm đã tụi này ní cứ sầm nô có nực nông lịch bị tội chẳng dừng bắt đầu tới dừng chỗ đó sầm nô khó khó nực nông lịch bị đang cứ kì kẹt này tham áp bồ bồ tổng sản chẳng dừng đang ấy tam đục muốn ở bế sma âm dễ hả tông nút đá những đằng âm dưỡng sma nâng mà phải tón cứ mà phải mờn những đằng môn đằng hai ấy ok rồi bốn mờn sàn ok dễ cứ dưỡng còn lại cho đọc mai các nông viên tì cái đấy ha dưỡng cứ sma nâng bảo mãn cứ dưỡng cứ không đồng hát kể với chị ấy cứ đồng lại ha cứ sma nâng bảo môn chụp phạm cả đồ mạch chẳng bảo môn chụp phạm cả đồ mạch cứ dưỡng tay khác tổng bài biết tạo chìa mạch chẳng bảo sma nâng bảo môn chụp phạm con mà bốn chúng bị sma nâng bổn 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 trăm rồi mệt chứ như bạn nói cái bạn ở p sma nâng nè các bạn nên xây dựng vài con lọ chuyện mà nâng bị p sôn trăm đòn p còn đập còn trăm con nâng dễ cứ đập chuyện này ha cứ cao sập trăm còn đập còn p cho vài con cứ dùng xây tam chuẩn sôn nhưng khi nhặt nó riêng đòn nào đòn ấy ta chỉ xây bài vài con nâng chân nhưng bạn thì chứng ăn của bạn ai sâu và mán cứ đập sẽ còn vào này chứng dương mớ gì dương mớ cao sập ram còn bí vì mà đòi cao hãy nít đập sẽ còn phải ám còn đắp vì lắng đập sẽ còn mùi đập sẽ còn mùi còn đập sẽ còn bí thiết vì lắng đập sẽ còn bay mình chăng ấy mà chụp đoạn tiết ram và mùi ok ram và mùi hãy nít nâng thêm nâng bí thiết cứ đập sẽ còn bay ok chẳng chụm lại cứ sma nâng bằng nâng vì đôi chìa mình ấy bảo bạ dô bảo mạ đá người dễ vì sao ấy đôi chùm bẹp chân cứ dương bụng vô vi mùi mùi ạch bảo bạ tê tại khi mà nó chụp xong một tí má đôi chìa khi mà sẽ khó má mà phải tao mình chăng chẳng mà phải ơ chìa xa này nhầm xe chùm nôn mạng hít lực càng lớn sẽ tao tới càng cầm sẽ bị khó lớn sôn này cả sôn cho mùi chân không nóng mình để sôn buồn tê sau mà chết sái này dưỡng chân này cứ bí con đọc sẽ con buồn ok ok chân những cái đó vì là bầm bầm chân mà tôi cáo con đọc sẽ con bầm bầm lưu cái dưỡng ai sẽ ta ở bế sma nâng đọc bầm buồn con nâng đọc sẽ con bầm bầy ok sau mà chết sái môn nâng nhôm lượn pế thịt mỡ bàn tay tập sầm lặng mờ mà đòn tiếc có khởi nhặt khó được xa có buôn nông cát vào nhóm phơi mà đòn hết trong bàn tay mà đòn tiếc chứ những ban sầm nổ co khó như nó sầm nổ co để cái số tẹt to là đang tham pol mechanic chứ những đăng ấy tham pol mechanic vì chỉ phải bộ viên tham pol position tham pol synthetic chứ còn ấy cứ ở đó ở ấm đã ở ấm sma ở cá bố ở pế hay môn nắng chậm lại dân khơi mà hái cứ ở ca dân sma nắng đập sợi côn bầm bảy chậm này ở p dân cứ sma nắng đâm bốn côn đập sợi côn bầm bảy chẳng như trường hợp cho tất cả bạn ở âm dân sma nắng đập sợi côn bầm bảy bột đập bầm bốn côn đập sợi côn bầm bảy ai ta mũi bột đập bốn chẳng ở âm dân cứ sma nắng mà thấy côn đập sợi côn bầm bảy cái dân ai sẽ thả ở ấm sma nắng vì con đọc sẽ con phẩm buồn ok nếu cái chỉ chậm lại ok chẳng dân cụ bỏ phải chậm dân đạn xuống đã cụ bỏ hay đã đội đi mất cứ dân bà này chẳng làm hạt đi muối xem trang lịch muối trang lịch phí cái dân bàn phơ hào giấy trang lịch muối đâu mắng sao mà ta chọc bằng thằng này chẳng cái dân ai bật được một thèm thịt bán ok chúng ta bị chọc với dân chô đó lùm hạt tí bì lùm mắng đại cái xuôi dân tha ta thì dạng bếp bà mắng đại ô bà co trong cà phê mỗi miếng ăn được phía bầm bà lời hạt sạp bạc
ប្រើដើម្បីដាំទឹក 0.75 លីត្រពីសីតុណ្ហភាព 11 អង្សាសេរហូតដល់ទឹកពុះ ឧបករណ៍ឆុងកាហ្វេនេះគឺធ្វើពីអាលុយមីញ៉ូមមានម៉ាស 200 ក្រាម ដោយសន្មតថាมันមានកំហាប់កម្ដៅ ហើយទឹកมันត្រូវបានខ្ទាតចេញ គេឲ្យកម្ដៅម៉ាស់ទឹកគឺ 4109 និងកម្ដៅម៉ាស់អាលុយមីញ៉ូមគឺ 900 ចឹងយើងត្រូវសង្កេតឲ្យច្បាស់ក្នុងនេះគឺវាមានអង្គធាតុពីរគឺទឹកនិងអាលុយមីញ៉ូមអញ្ចឹង ទោះសារអីគឺឧបករណ៍ឆុងកាហ្វេហ្នឹងគឺធ្វើធូពីអាលុយមីញ៉ូមអញ្ចឹងយើងត្រូវសិក្សាពីករណីវាមិនខុសអីប្រហែលទេលំហាត់នេះគឺវាស្តៀងនឹងលំហាត់ដែលប្រឡងទូទៅដែរកាន់តាក្នុងនេះគឺគេបញ្ជាក់ថាគេប្រើអង្គធាតុមួយដែលឧបករណ៍មួយសម្រាប់ឆុងកាហ្វេតែលំហាត់ជាទូទៅពីច្រើនគេសិក្សាទាក់ទងកាឡូរីម៉ែតអីចឹងទៅអញ្ចឹងក្នុងនេះយើងត្រូវដឹងថាវាប្រើតាមដោយសារវាមានឧបករណ៍អគ្គិសនីអញ្ចឹងគឺប្រើតាមច្បាប់អាសានឹងបំលែងធម្មពលអញ្ចឹងលំហាត់ទី2ខ្ញុំអត់សរសេរពេញទេគឺយើងដឹងឲ្យតរយៈពេលដាំទឹកគឺតទេមិនចឹងអញ្ចឹងដើម្បីតរលំហាត់នេះបានយើងសិក្សាវាមានឧបករណ៍អគ្គិសនីផងវាមានអង្គធាតុក៏ដូចជាទឹកផងអញ្ចឹងគឺយើងច្បាស់ណាស់គឺយើងតតាមច្បាប់អាសានឹងបំលែងធម្មពលឬក៏តាមច្បាប់អាសាធម្មពលគឺបានដូចគ្នាគឺអឺស្មើនឹងគួយខ្ញុំអត់សរសេរពេញទេដែលយើងដឹងស្រាប់ហើយគឺអឺស្មើនឹងពេទេចំណែកឯគួយយើងឃើញថាក្នុងនេះវាមាន2វាមានទឹកផងវាមានឧបករណ៍ឆុងកាហ្វេផងមិនចឹងដោយសារអីទឹកវានៅក្នុងឧបករណ៍ឆុងកាហ្វេអញ្ចឹងបើសិនជាសីតុណ្ហភាពឡើងដល់100អានោះក៏100ដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងមានថាអង្គធាតុទាំងពីរហ្នឹងគឺបំរែមនុស្សសីតុណ្ហភាពវាគឺដូចតែគ្នាទេអញ្ចឹងអាចថាគួយស្មើគួយ1បូកគួយ2ដែលអាចខ្ញុំតាំងថាគួយ1ជាបរិមាណកម្ដៅដែលស្រូបដោយទឹកសូមបញ្ជាក់យើងត្រូវសរសេរបញ្ជាក់ណាដែលអញ្ចឹងគួយ1ជាបរិមាណកម្ដៅស្រូបដោយទឹកគឺប្រមាណនេះគួយ1ស្មើ m c m 1ខ្ញុំដាក់ថា m 1ដែរចុះ c 1ដែលថា t 1ចំណែកឯគួយ2គឺជាបរិមាណកម្ដៅដែលឧបករណ៍ឆុងកាហ្វេនោះស្រូបយកមិនចឹងគឺជាអាចថាជាធម្មពលដែលឧបករណ៍ឆុងកាហ្វេស្រូបយកអញ្ចឹងអានេះគឺជារបស់ឧបករណ៍សូមបញ្ជាក់ម្ដងហើយម្ដងទៀតគឺខ្ញុំអត់សរសេរពេញទេដោយសារខ្ញុំសរសេរពេញវែងឡាញណាអញ្ចឹងយើងអ្នកប្រឡងសិប្បកាយដែរបើសិនជាមើលប៉ុណ្ណឹងមិនយល់គឺមានថាសមត្ថភាពយើងនៅស្ទើរហើយសូមអធិស្ឋាននិយាយត្រង់តិចអញ្ចឹងគឺគុយ2ស្មើអីគឺស្មើដូចគ្នាអញ្ចឹងគឺ m 2អាចថា c 2ចុះហើយ data t 2ប៉ុន្តែយើងគិតទៅ data t 2ហ្នឹងគឺដូចតែគ្នាទេមើលទៅដោយសារអីគេបញ្ជាក់ច្បាស់ហើយវានិយាយខ្លីទឹកមាននៅក្នុងឧបករណ៍ចុងកាហ្វេអញ្ចឹងសីតុណ្ហភាពវាឡើងអាឧបករណ៍ក៏វាឡើងតាមនឹងដែរដោយសារវានៅជាមួយគ្នាទេអញ្ចឹងវាមានខុសគ្នាទេអញ្ចឹងបើយើងសរសេរចំណុចចូលទៅនេះកន្លែងគុយនេះវាស្មើនឹង m 1 c 1 data t 1បូកនឹង m 2 c 2 data t 2តែបើដល់កន្លែងហ្នឹងយើងចាប់វា data t ជាកតាក៏បានយើងដាក់ data t 1 data t 2 data t 2ទៅក៏យើងអាចរកបានដែរប៉ុន្តែយល់ល្អយើងរកវាមួយមួយទៅក៏វាមួយយ៉ាងដែរវាអត់ខុសតយទេបានដូចតែគ្នាទេនេះក៏យើងរកនៅក្នុងកន្លែងនេះហើយចាំជំនួសចូលយកក៏បានវាមានជំនឿច្រើនដូចខ្ញុំប្រាប់ចឹងក្បួនក្នុងការសរសេរគឺគេថាទេយើងរកអាណាមុនក៏បានដូចគ្នាពួយផ្លើដែរវាមានច្រើនចឹងបើយើងខ្ជិលយើងជំនួសចូលក្នុងនេះក៏បានដែរតែសូមបញ្ជាក់យើងត្រូវបញ្ជាក់ប្រាប់គេដោយ m1 ស្មើប្រមាណ m2 ស្មើប្រមាណសិនចាទី1របស់ទឹកអញ្ចឹងម៉ាស់ទឹកគឺ m1 ស្មើនឹងក្នុងគេបញ្ជាក់ឲ្យគឺទឹកមានម៉ាស់ប្រមាណគ្នាយើងគឺ0.75 លីត្រអញ្ចឹង0.75លីត្រយើងដឹងហើយ1លីត្រស្មើ1គីឡូអញ្ចឹងស្មើ0.75គីឡូក្រាមមិនស្អីច្រើននេះដោយសារយើងដឹងថា1លីត្រស្មើ1គីឡូហើយមានខុសហើយ C1 ស្មើ4190អញ្ចឹង4190ជូលក្នុង1គីឡូក្រាមអង្សាសេ data T1 គឺស្មើនឹងប្រមាណគ្នាយើងវាឡើងសុតុណ្ហភាពពីប្រមាណពី11ទៅពុះអញ្ចឹងមានថាពីវាស្មើនឹង100ដល់11អញ្ចឹងច្បាស់នឹងគឺវាស្មើនឹង89អង្សាសេដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ក្បួនសរសេរគឺខ្ញុំមិនសរសេរមួយមុខទេយើងសរសេរចុះទៅក្រោមតែអាសាកន្លែងវាតូចអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអធិស្ឋានខ្ញុំសរសេរកន្លែងនេះចុះអញ្ចឹងមួយទៀត M2 ស្មើប្រមាណ M2 ក្នុងហ្នឹងគេបញ្ជាក់ទៅគឺស្មើនឹង200ក្រាមអញ្ចឹង200ក្រាមក្នុងនេះគឺស្មើនឹងបាយទៅជាគីឡូគឺ0.2គីឡូក្រាមហើយសូមអធិស្ឋានកន្លែងខ្លះរៀងលឿនតិចខ្ញុំគាត់ថាវាមិនលឿនទេដោយសារយើងរៀនធៀបប្រឡងសុខភាពបើប៉ុណ្ណឹងយើងគាត់ថាយឺលឿនទៀតវាប្រហែលតិចដែរដោយសារខ្ញុំប្រាប់តែក្បួនធ្វើតែអាកាប់តែអាបញ្ជាក់ M1 M2 មិនត្រូវសរសេរផងតែជាសរសេរឲ្យឃើញទៅសរសេរ2
900 joule ក្នុង 1 kg អង្សាសេ ចំណែក data ទី 2 ដូចគ្នាអញ្ចឹង គឺ ស្មើនឹង 89 អង្សាសេ អូខេ អញ្ចឹង យើង បាន ប៉ុណ្ណឹង ចាំ យើង គណនា បន្ត ទៀត មក យើង ដឹង ហើយ អញ្ចឹង នាំ ឲ្យ គណនា បាន គុយ ស្មើ គុយ 1 បូក គុយ 2 ស្មើ ស្មើនឹង គុយ 1 យើង គឺ a មែន សរសេរ អញ្ចឹង សរសេរ យើង ត្រូវ សរសេរ ពេញ សរសេរ មិញ យើង សរសេរ ចំនួន ចូល ទាំង អស់ tại đây nhung phải chẳng cạn này khác khi dừng rồi coi mùi coi pi hay chẳng bột chột nghe thôi còn về ăn nhẹ nhẹ cho ra này đôi nhung bị che khăn đang vừa buồn mình cho ra nó mình khóc thế tao được nè ok chẳng dừng chỉ nốt chôm á cái bàn coi mà âm mối cứ xôn cho chất phèm sẽ buồn buồn mà rồi cáu thật ta thế cứ bàn buồn bột nắng xôn cho pi con buồn buồn nói con nắng bàn buồn ok chẳng lên những bàn con này để xa một nhưng bây giờ nhưng mà cài con này rồi thấy chẳng xôn cho chất bát con buồn phàm rồi cá con pan muốn về khơi mà phải bớt cao vào muối ba sấp pì cho pan dù mà phải bớt cao vào muối ba pì cho pan dù chấm này à tí pì coi pì nít cái dương khơi đập vào muối xôn pì xôn dùn chẳng nhung bột bột chuột này tới cứ khơi chậm lại cứ sma nắng bơ chụp sầm chậm nó tiếp cứ khơi pi cao tám hay bơ loại pi cao tám bơ loại pi sốt cái chiếc này ok bây giờ sạp bình nhung mỏ ok chẳng như ban trở lại từng pi nắng hái nhung bột bột chuột này cứ pi cao tám bơ loại pi chích pram một tiết chích pram dù ní cái chế đầm lại cùi sau một chế bị chế đầm lại cùi thế vì mình đầm lại ở vậy thì dùng trong màn thế dùng trong đó cái dùng cho đó thì giảm bê tê thì mình mới đó cùi tê thôi chấm á dùng mơ và thiên làm hạt bát cam mà chứ bạn giặt chật lòng này lát quạt sợi dây cu ốp cái lại những cọ thở đại à ốp nó cứ dùng cu thở cái lại chậm lại thế mình mới dùng chè cu thập bì thì cu thập bì thập bì ta chỉ đặt nhà dùng qua rồi nẹt cài cọt song sái nhưng còn lại những đoạn tụ được đọt bài cái phim những cái trả bàn đây chúng ta sẽ xem cứ bây giờ thì dài nha ok chúng những đăng này những khơi nhé không khẳng lời nó cứ những đăng ấy smp đấy smp smp coi chúng những đăng ấy smp năng hay lấy bây giờ hay smp t điện chúng p những bây giờ tiền mất năng p p smp bao màn không làm hạn nào không làm hạn nó kêu bây giờ ai mở thế đột lại p cứ bấm vào lời hai sáu vạn chúng những tiền bị trôi mất này chỉ số này cứ khẳng lời ní Ơsma côi Ơsma pê tế hai côi Sma côi mới bộ côi pí cái chừng đọc hơi nhé nhưng chẳng ớn nhưng chúng nó đói bây giờ tiệm đọc tiệm mất đói Ơsma nâng côi chẳng cái tiên bán pê dẫn cứ bấm bờ là hạt sạc bát côn nâng tế Sma nâng côi côi dẫn cứ pi rồi cao sắp rám bấm bờ rồi pí chút rám chỉ tôi tới cái nam in so chẳng côn kiếm sao đã nhà khoai nhà này thì đã chọn tôi còn bài chia sẻ các bạn đây đã nhầm chia sẻ chẳng chụp lại chân lục ok chẳng nói mà té sao pi cao pram bumper rồi pi chọn pram chạy những bumper rồi hạ sập chẳng chạy tới khơi và mãn từ khơi bay rồi cao sập bốn chạy một phay bumper vị nhật thì chẳng như khơi chỉ bị tí nhưng thầm bài tao chia nhiệt tỷ để sai khơi không biết việc bay rồi chiên chẳng không ca có buôn trái chưa dùng ăn của bạn thấy dùng do tại bay ở cá buôn ban này để chạy nhà học sắp tới chạy học sắp bị ban và mán ban và mùi mùi áo sam và mùi sồn chẳng phải lẽ mất bốn bay chẳng chậm lại để khơi chi nhiệt tỷ cứ và mùi nhiệt tí hay sầm lại để khơi chi vị nhiệt tỷ sam sập buôn vị nhiệt tỷ chẳng chậm lại biết cứ dùng ai sẽ xây hàng khổng sẽ thá tế mà nó gặp bất thờ sẽ chụm lại cho một khó mà ta là sao để dùng phép chẳng cả lại việc tàu cho nhung chia sẻ và mùi nhật tí xam sạc buôn vị nhật tí mà đó thì bạn dừng mình sạc cụ bọc hãy bây giờ sẽ khẳng khổ mà gặp bất lấy bài sẽ đây ok chẳng chụm lại cứ bị mình ta bản năng tế xử mẹ xử mẫu tí bí là sao xử mẫu tí bí cái số tập bản năng tế cái số thì về đảm tật chẳng cứ sao là mà ta chọc chung tích bí thuộc mạng ok chẳng dương và tò mà càng đồng hát tí bay thuộc mạng bảo dưỡng
Đại lầm hát tí bay ní có đồ chìa mình chỉ bởi bài đấy. Lấy tại lầm, cùng mơ nghe về sao, bọc bằng tụ á. Bạn ta bảo dù mẹ viên chết, viên khớ cả lấy chân tích đang ở biệt vừa. Chân người ta bẹt cả đá là bốn này dùm ngài cho bọn dốn mối thôi cho nà đầy là bươn về mối xe mặt bài sập cả lồ mặt trong một máu. Nông bẹt cả đá tiết đầy là bươn về bí xe mặt sập cả lồ mặt trong một máu, cái áo kè này là bươn là chung. Chân lầm hát mối ní khi mà khớ ta sạc nhưng mà chân nốn, thì khớ chẳng hết cái cả thằng nghĩ cái dò bì đang bột dục ní chạy cho bì. Xong tôi cứ mẹn thôi nhận tệ, dân đắng này là bươn là chung cứ vây áo vây. Chân là bươn chung cứ xoa nâng phát bột này đế. Chạy nhận tệ mới thay chụm ngại cho sở tóc, chạy nhận dạp về sở tóc bằng chân. Chân nhận thật đăng thay đề nóng cạn này ní, cái bàn chạy cho bì. Nhưng mà một đoàn tiết cứ cái thay bẹt cả đá là bốn này cho là bỏ thật dân, không cho là bươn chân ô mà bởi vì thôi cho nạp đi mà này. Chẳng biết cái đá là bốn cứ được bốn với vầy mối xe mà nó chạm tích ở nhà mở sổ cho bác cứ 30 km nó mùi máu. Chẳng này ở vầy bí cứ xe mà nó 40. Ok, xe mà 40. Chẳng những đơn thà là bốn chừng ngày chó vì biết cái đá mà nẹ mình chạy. À, biết cái đá là bốn, 40. À, biết cái đá tiết 40. Chẳng cứ dường mình chỉ bỏ bãi tế dường phô tam thông mà đá. Dường đăng ấy với A với Smart Data tế. Nhưng mà dường xe bình dưới tam muốn với A với Smart Data tế. Hay dường đăng ấy dị dạ bê viết cứ chú bán ấy cứ tế Smart Data mối bốc tế bì ấy mình chẳng ấy. Tại dường đăng ấy bởi dường tiên nhé nè. Tại ấy tại là mình tái cái mình score. Tại dường đăng ấy cứ tế mùi bởi dường tiên tế về Smart Data về với mình chẳng. Chẳng tế mùi mình Smart Data mối chai chẳng về mùi đây mình chẳng. Hai mùi bình tiết cứ tế bí có với xe mà nâng tế bí chai nhỏ về bí đôi thật nền nâng chấm dương chai cái này tới xua ra chai cái này mới tiết bây giờ đang là đề mùi tế bí xe mà phẩm màn không mùi tiết nhưng đang này đề mùi vì xe mà nâng tế bí là sao cái thác biệt cả đá từ bốn biệt cả đá chẳng hồi chẳng đề mùi xe mà tế bí vì xe mà đế chai cho bí mình chẳng là sao vì biệt cả đá mà nè chẳng như ba này mình ấy bảo bảo tiết dương trên đồ chỗ máu. Nó mình tìm bàn tề nên chuyển đổi chỗ tế nó như vậy mình chuyển đổi chỗ đầu về cứ tề chẳng tế bên xa nó đề mũi tề mũi một tề pí cứ đề mũi đề mũi thì đã đề chạy cho pí rồi ta từ xa ấy cứ nó dùng chị ấy cứ nó bị thọ đề mũi là về mũi tại đề mũi giống mặt đề chạy cho pí nữa về mũi buộc đề pí là về pí đề pí thì nó đợi đề là pí được nhé chạy nhấn về pí. Ok chắc ban phần năng ấy dùng trên một chỗ máu vì xe mà năng tạo chế đế lỡ pi về muối buộc đế lỡ pi về pi mình chăng nhóm xong sẽ xây và to được hàng mốt tụ bài dựng nông và lọ kê mình sẽ xây vào một cái đó cứ xây cho một khổ một cái đó nhưng mà xây được xa cả lại với tôi chứ nhưng chập đế lỡ pi chứ cái ta đấy chập đế lỡ pi chứ cái ta tạo vì xe mà bảo mãn cái này dưỡng vì xe mà năng muối lỡ pi về muối buộc. Ê, mình pi nhà thiết ở hai. Chị xin ái. Xong đồ pin sấn. Ok, chẳng chừng nó đói. Mùi lỡ về mũi bốc, mùi lỡ về pi. Chẳng bán phần năng ấy, dựng bán thầm mặt tế. Giờ toàn chừng nó châu lo. Cái lạnh vế nó thì dựng. Chẳng dựng đáng nhiều vế à vế. Sao đế lỡ tế. Thấy. Chẳng như chừng nó châu mó dựng đăng tế. Dựng ấy cứ tế dựng sao bán này. Chẳng chừng nó châu lạnh vế à vế thế. Ok chẳng về à về smart đề lượt tế chẳng đề dưỡng và năng đá ta tê dưỡng chùm đoàn đi nè cái lại nè chẳng cứ smart nắng đề lượt bí còn ở mùi lơ về muối bốc mùi lơ về bí chẳng bị smart vào mạng chẳng bá là cứ nghe bà tiết cứ dưỡng con thọng lá chai vào phía cứ con chùm lạc phía bay mình chăng chúng con chậm lập hiệu bán cứ vì tàu chợ đế nhà đế là pí vì tàu chợ con đường pí là đế với mình chăng hay à hiệu bán cái nó từ đại đây hàm hiệp lại cho nào đây hiệu bán cái nó đôi đám cứ mùi là pí về mùi ok chụp cho xem đầu thì sẵn nó bị thật thật thứ là chia sẻ đấy vì thử ai ta mùi là về muối bột mùi là về pí bản năng. Ok thì
phía xa ấy cứ phía dốt của nhóm đại chính tôi xa tầm mùi tàu ok chắc đây dân xa mùi ói viên tàu chía phí lỡ mùi lỡ về mùi bốc mùi lỡ về phí cáp tất cả lãnh nhỉ bạch xe của bạn đấy nhạc là kết đạt bà này gió đăng ấy hiện đó bà này nóng bà lõng có khu quần mặt đòi đấy xa mùi đây cho bà đấy phí bà thật phía dốt phía bánh mùi lỡ về mùi bốc mùi lỡ về phí nơi tàu đáng chắc nhóm xe ở lò mơ đấy tại chết đánh bạch xe của bạn chắn vì tàu chị ấy nếu dưỡng cho nó châu máu vì tao chỉ mũi lờ ép mũi ép pì pì lờ mũi lờ về mũi lờ về mũi dưỡng cho nó đòi ấy mà chỉ sẽ lấy về mũi dưỡng cứ xài sập có phải sập trong mũi lờ phải sập bột mũi lờ xài sập chẳng mà nó pì lờ tầm đầu bị bài như từ phải sập tới chờ đi mũi bột năng là đi xài sập con thai nó pì trong mũi bột pì chẳng biết mà nó chỉ bán nó cứ vì tao chỉ phí lỡ bấy lỡ phá sập chẳng phá sập hồi mà lỡ bình vì tao chỉ phí con nông phá sập trái chỉ bấy sẽ không đặt đi dân mơ cho vô chắc lại như sao vì tao còn đặt xíu vì ở đôi chỉ mình ấy và bạn ấy để toàn phục hiện mê điện tăng vì và thóm ok chẳng vì tao chỉ bán nó cứ bụng bấy vì tao là bụng mùi mà tao học trái bấy chẳng chùm lại vì khơi hà chiên rồi sáng nhưng bạn kẹt đi rồi hài không cho tao mình nhụm đăng chùm lại nó sạc cho bạn kẹt nè một người hỏi một người cài chung nè đọc nè chẳng xong tôi sẽ ở món này kêu về à về nắng ok chẳng đôi chùm lỡ cứ khăn khổ về à về mà nắng mà rồi học chạy bấy cứ hai tập bấy cho xàm bấy mà rồi há chạy bấy về hà hãy đọc chạy những bấy tiếp bị bấy cho xàm bấy đến chẳng về hà tập bấy cho xàm bấy không nói cứ km không mùi mòn chẳng được bơm mà súng này thật dụng nó cứ 27-37 km nó mùi màu chẳng xong bởi chọc làm tại bà nét xe mẹt xùm nổ ở lùm hát tí bay rồi màng nhưng xong bởi chô mà đo lùm hát tí buôn rồi màng mà đòn này đi cứ nhóm cài ở thầm mà đòn mà đòi xong sang sao mong này chẳng lùm hát tí buôn ý vì rồi cho đàn đấy cứ miền môi bị bay thiệt mà còn buôn rồi màng năng mập hay bình tụng của xong người ta clean môi thì bị đáy để bà kẹt đã sẽ đáy trên phía kia mới không phu buồn rồi học sập bầm bảy mát bị đầy kìa cái rô ta nó cả nạn nát tập khi mình được bươn 20 km không mà máu ta khi ta đi ạ bê bò mát xong lập chung ngày cho rồi mát tập 4 nâng chung ngày cho mà rồi mát tập tốt hay cho cả nền được bươn bọc lý cả nào bị lòng cắt cho nó muối miên cầm phu mà rồi mát bị đầy ok chẳng nhầm được chập làm cài chún chẳng chia tập 4 cư dường cụ thuốc sân nhầm xong cụ thuốc vía ôi là lõ mơ thế nắng tái dương bị chạy ở chỗ bạc mà đoàn tiết tư là nắng bị lẹ máu cứ cầm bố sở đọc viết cứ to tại buôn nổi chiến à buôn nổi học bổng má nắng thế dương buôn rồi học bổng bảy chắc là nắng cứ buôn rồi học sắp bổng bảy mệt chạm tích nằm sắp bạc bệnh sân cứ buôn rồi học sắp bổng bảy mệt còn tái kẻ toàn sắc xa buôn rồi học sắp bổng bảy mệt mà đó nghe kẻ ai đó khả nạ bê nát đặc ly mình được bươn 20 km không mà màu mình chăng nghe chẳng không lý cái đầm bay to là buôn cả nạn bán cửa của bà tế không để buôn rộng mắng cứ là buôn cả nạn cứ tam tờ lẹ sợ đấy cứ về tế chẳng những đăng xe bài cứ về tế bị mà nắng dễ con nồng tế ok hãy ok ở xe sai cứ đồ cả nạn bê là mần mèn rồi là buôn cả nạn tế chẳng cứ đó đồ tế này dưỡng xe sai đọc tê chẳng đọc tê chẳng về tê mà dễ tê chẳng nào mà tê mình mà nâng về tê chẳng dễ nhưng xong bây giờ bây giờ sẽ dựng ở dưới một mục chẳng tê dựng dưới cho một cái đóng sử nhạc mà xe mà chạy bạn ta sẽ xa cả lại tiết lại bị tốt nhưng chưa dưới ok chẳng về tê nhưng nông nâng kê bây giờ cứ 20 km không mùi mòn chẳng như tổng bài quý tổng bài bìa mùi mùi sánh chẳng về tê mà 20 km không mùi mòn dương bồng bảy bị tới chìm mặt trong vị trí mà hạ sấp con nó mập bón chạy bay bón bồng mùi rồi chắc thì dương chạy tới khơi mãn ban nắng ấy ta nhầm chạy hơi giấy nhầm sườn dậy cho ra chắc mình mà đập bay chạy bay bay mặt con nó mập vị trí ai dễ mà giấy khi con nó bị đẹp thế mà chắc dương đã đập á nhỏ ba mới có này bật thiền mới đòi nào bật thiền tại đã dự đập chưa qua cho ra chắc nó mới tê mà nó đập bấy chọn bàn bấy trái nhận đập trên cho bạn nó cứ gửi mùi chọn xám bấm bấy
hay ta bà hai nhầm vô bà hai chứ tại sao vì đó xàm bảy chiêng anh chẳng nhầm vô môi chuyện buồn vì vậy thì chẳng làm lại tế cứ mà nó môi chuyện buồn vì vậy thì bà năng đi cứ chia thì dạp với đại lâu đó là buồn cả nạp với mà nâng 20 km còn màu chẳng chỗ đó lê pi tôi mà đoàn lịch pi tới cái số tha đâu thì dạp với xâm bạp trường ngại tròn rồi mai tập 4 nâng rồi mai tập tổ chẳng nâng nâng trường ngại cho sở cứ buồn nổi chiêng và tay cái sắc xa rồi mai tập 4 nâng rồi mai tập tổ chẳng nên cái chuyện này chập làm được lẽ ok anh mà rồi mai tập 4 anh cứ mà rồi mai tập tổ vận tải biển toàn sẽ đạt đấy chắc nhưng sắc xa tạm rồi mai tập 4 rồi mai tập tổ thì cái số tha tá thì dạp mà tôi tiệp bếp là mời mà tôi bốn mời mà tôi tổ số thang nào còn lại nhí ai đã tăng là tê mùi chất mà phẩm mán hay còn lại nhí tê bí mà phẩm mán dừng rồi của này chẳng biết mình gì bà bà xảy thế chứ nhưng mà tôi à vì dạ bế à không mà rồi mà tôi buồn ok chẳng nhóm tàn đòi hạt prim chứ hạt xây các bạn sẽ chỉ dương thế thì có hát mùi hát pi hát bay ở sẽ đi luôn dưới ngọn mình bạn nhà đấy anh ta hát mùi cho hát mùi mà mùi được pi dễ tê mùi cả tê chẳng những tin đó tê mùi mà năng lực này pi hát mùi chạy những dễ chẳng những chuyện nó cho máu tê mùi những mà su tha lại những mẹ bộ bê về sở đầu tê anh nói là mình bộ về sở đầu tê tay mà đòi mai tổ bố cứ nói là buồn đau với mà sau cái mình dễ bị buồn đau chẳng bị chênh bị phim nâng cỏ chẳng có năng lực lịch bị chạy cứ về sở đồ với smartphone các bạn đang thử xe nở cửa lại đi tại những khu hoài chẳng xin sai sở dễ vinh ok bạn đang thử chẳng no mà tê mua smart pi côn năng mà đổi chạy đọc chẳng miệng bà bà bìm smart năng được mà pay chẳng được mà pay nhưng chưa được chôm á được mà pay nhưng chạy được tới nhầm chạy mà nó cứ buồn cho chiên buồn cho sản phẩm ok chẳng tê mũi mà buồn chút xa xâm bờ vì nhật tì nếu mà rồi mày tập bộ chả mà rồi mày tập top chẳng mà rồi mày tập top bị sắc xa bị chạp bị thầm bị thầm mà đó thầm đi chẳng có nông hiếp mình lực bướng đàm tại lực bê sở đâu à tì pi tấn mà nông về về tế và à tì mùi đầu chạm chạm chẳng không cả nấy mình lực bướng đàm chẳng là từ bốn nhân thờ đó lực bướng đàm một việc sẵn tại chụp những số mời ở sẵn được sang nông hiếp cứ cái đó thì dạ bê xâm lạp mà rồi mạch và tốp chẳng có buôn mình chả đoán nhưng chăm mạch to hoàn tiết cậu bạn đây nhưng chăm mạch to tăng buôn nhầm gì mấy cậu bạn này là sai những đăng đăng ấy những đăng than trẻ những đăng thay bảo vệ sẽ đọc viết cứ bảo mãn mình buôn rồi ok mình buôn rồi bảo vệ sẽ đọc bình đi mà đi xong mình chia sái bảo vệ bình đi mà đi cứ mình pi rồi mạch mình chẳng pi rồi mạch nhưng sẵn sàng bị chạp đàm chẳng cái này bị chạp đàm cứ dạ bê tê với smartphone chẳng nhầm chẳng đó tê sẽ đọc mình hả tê sẽ đọc vì về chạp đám lâu đó nè lại nè chẳng chứ bạn nó cứ tê sẽ đọc lại nhắn cứ mà nó tê mối buộc tê pi mình chẳng chẳng như ai đó à tê pi cứ tê dạp em rồi mà tổng biểu smart tê đọc tê mùi mình chẳng nghe okay. Chẳng như bạn phần năng ấy cứ dừng thở đó tê tụm lại tê mê thật dạp bếl nè là lấy dân xe hả đôi kia thì sẵn cứ dạp bếl mà rồi mạch bắt tổng khỏi bị chân hái bao nhiêu mà tốt rồi dạp bếp nông pi đôi mái tập bồn chứ nhiên tập đăng thật ta pi đôi mái tập bồn ấy càng à mà đôi mái tập bồn nông mà đôi mái trong cái đó vì sợ tập pi đôi mái tập bồn vì chân này bị ẩm mà chẳng thông ra thế nên nhầm tao thì môn đá cứ ai ta ha tam là sau hai cho sàn đi cứ cả này đi cứ để sai phải cho là muối hay là pì bàn tay cũng còn mệt ha đây là ra ha sợ đó cứ buồn rồi học cùng bảy chứ nhưng tam rồi hạt prim cho hạt prim mùi là pì dễ tê prim chắc là nhưng đã tê tê prim cho ok tê prim cái này chẳng nói mọi tê prim mà đây này pì hạt prim cha nhân dễ nhạc lắc có tha sẽ làm nhung bởi đôi nhung bởi nhảy liền lại tại cặp bất đất chẳng mình chẳng pi còn hạ prim nếu cứ pi rồi mai tập 4 chẳng còn đường pi rồi hãy chạy nhận đọc tơ chẳng mình khơi như thế này và mà anh thấy mình được xài sập mình chẳng chứ như như do thì dạp bây giờ đọc không pi rồi mai tập 4 khơi nhá cứ được xài sập mình chẳng được xài sập với smart nông
bao thế một nó chạy hơn tới bên của mũi cho sáng pi ok dễ nhưng lo thì gặp bây đăng ấy vì rồi mai tập vốn bia phải cho nãy bây giờ mũi cho sáng pi hay dẫn đăng tiết mà rồi mai tập vốn bia cho nãy bây phần mãn thì dân mình nó cứ buôn cho sản phẩm nè để bị trẻ chắn cứ nhìn xong hỏi mà lời tí chuyện đăng ấy nhé chuyện đăng là chừng ngày bị dạp bê sở đọc chụp chuyện đăng là dạp bê sở đọc nít cứ nhưng tao khơi muốn nó cứ lâu to tới phần mũi cho sản phẩm hay bảo vệ bị nít mà nít chúng tao khơi muốn nó cứ dạp bê buôn là tí chuyện chứ như do dạp bê bị nít mà nít bị bảo vệ nhưng do à sở đọc nữa nè tê prim đỏ tê mùi đó dùng rồi tê bị khơi chứ như trường hợp chỗ tớ chẳng như rõ bán tao ấy tê prim dù sao mà chọn nhóm đã prim mà cũng đã tê sợ đọc thời gian mình là dạp bên sợ đọc thế cứ dạp bên bì đòi mẹ tập bộ tê cũng bỏ chọn cho mình là tê thì dạp bên sợ đọc chẳng tê prim mà là tê mùi bộ tê prim nó mà tê prim mà tê prim đỏ tê mùi chẳng tê prim dưỡng cứ bộ mũi chuỗi sản phí đoạn nâng tê dân cứ bốn chuỗi sản phẩm phẩm chẳng chạy tớ cứ tê phí dân cứ sma nâng phẩm mãn bốn ấy bốn ấy mùi chuỗi chiêng mùi chuỗi bài tràm vị nhật tì ok chẳng mà rồi mà tớ bốn vị trần này bị ơ bốn vị tì chiến bằng tay mà rồi mà trần khối vị trần này bị ơ thầm bằng tì chiến xuất thăm mấy khóc này trong chẳng mấy thật ra ấy bê là à, mà rồi mà chân khối vì mình lực bướng đào đối nhận bị chạy một lần chứ mà rồi mà tập 4 vì mình lực bướng này bằng tay bà rồi mà chân khối cái sắc xa chạp bị bê là chlòng vì rồi mà môn mà rồi mà chân khối nó cực lại giống vì mình lực bướng đào mà để về lực bướng đào bà ATP ní vì chỉ lực bướng khả nạn là bà tìm mùi ok chứ do thì bê đài là mà rồi mà chân khối cơ nhái cứ mùi chút bài phèm chân dương xùm nô nâng đá mình ấy xúc xin thì để đôi chị ở hai này dương xùm nhạp xùm nô lục hạt thì buồn ok hai năng lục hạt lịch pi tội nó lịch bay tội mới tiết kéo kẻ này là buồn bọc lý cannabis long cắt cầm buồn mà rồi mạt bị đầy chân xong mà trẻ mơ mà đoàn thì bởi thiên lục hạt ní cứ mần mèn mà rồi mạt tổ bốn tế cứ mà rồi mạt bị đầy dương đăng ngày cầm buồn sợ với buồn nổi học bầy mần chàng hai ní mà muốn nhưng sức ra mà rồi mà tập bốn hai nắng mà rồi mà chân khỏi chắc là ní sức xa sẽ tốn mà rồi mà bị đầy ní dưới mà rồi mà bị đầy á mình men sức xa khăn lờ đi chắc như là bây giờ là bươn bị bán nhưng thời đó tạm được một ná cái gì dưới thôi mà đa tế cứ không biết ở bên dưới thì dạp bê lê dưới ở bàn bị chạy đăng tha bị đi mà ní nhưng lo thì dạp bê bảo má này mình chân tại vì ai đăng bàn bảo bài nó xói cứ chú bán nó cứ buôn nổi học một bấy đọc mà thôi mình chân sao cái sắc xa này mà rồi mát bị đầy chứ à vậy để việc là thị bán cứ bộ bài này hay bộ bài sẽ lắp cứ buôn nổi hộng bầy buôn hộng bầy chứ như thật đỏ mà chẳng nói ít cứ mà rồi mà chào chứ như to tan từ nhận nó mình phê tất viêm số chiếc cứ chẳng to tạm về cái đấy đọ về sửa đồ cái đấy tất viêm mà nó bị dễ ha mình chẳng mình bị à đấy đấy ra nó từ lại sau đây mình bị dễ ha chẳng cái trong đó lựa bươn cái nạn bảo viên nào mà rồi mát bị đầy chứ những tin đó về cái này mà bị dễ ha đó về sơ đồ cái này tại không nít đang dẹp ấy chân sắc xa bị bê chạp ở đảo máu cứ bị phim nâng con chân về sơ đồ mà xôn chân về cái này mà bị dễ ha chân về mà rứt bị dễ ha ok tại hạt nông này đi dân tàn hạt sẽ hạt tất sẽ tỷ dưỡng đó là dân tàn hạt không mà đá đó có mọi sao mòn xôn xa chân đi gọi tàn hạt sư gỗng cho mình hạt tìm là hạt sư gỗng chẳng những đằng này hạt sẽ còn nhiều bị sma nắng hạt sẽ tóc đỏ nắng mà rồi mà bị đầy chẳng hạt sẽ còn nhiều sma mà hạt sẽ tóc cứ buồn hỏng vậy đỏ mà rồi mà bị đầy nữa cứ bay rồi học sụp không bị mệt chấm này để dễ nhưng bạn dễ đó đọc á nhưng chưa dễ cho chân chân nuôi vô mất nó mới về sma được nấy vì con nó đọc con nó bay học không vậy chẳng về sma lúc nãy bay hỏng bay còn pi vì bờ lội sam và mùi trong bờ lội sam và mùi thảm sâu mùi thiên mắc giả còn đọc ok chẳng chậm lại với cứ về sao mà vẫn cứ lúc nãy bay bón bay học những trái luôn này nhá tại những trái hơi trái cà chua cứ khởi bài sập tam cho chất sập bồn
chẳng là bươn viết cứ khởi 35.79 mét nông mà bị tì cứ chỉ là bươn nấu cặp bút mà rồi mát đi đầy tao bởi chế nên mình mình rồi mát đi mình rồi mát tao bố mình rồi mát trong cái đó cứ rồi mát bị đầy hay có kia bên chỗ ảm rồi mát nó một bạc đấy là sao rồi mát nó khổ tắc kia mình sắc xa nóng nè cái sắc xa tao lẹ xa đây nhắc tao lẹ xa đây vì bên chạp đà mò vì đó này ok ok lấy dân chỗ và tỏ tiết đo lùm hạt thì pram rồi mang pram rồi mang cái lấy đã khlầm được cái thằng kia cái tay tay tắng đó nè ok vậy này thì chắc người ta cái xua ta ăn tăng sẽ tên cầm năng ác mà nông phẩm án làm bày là con ai cho lòng cắt ủng xã môi cầm phu 30cm cái đằng tha con lý miếng chám e ác mà mùi xong thì mát nâng mạc bắt năng cho dễ mà đọc ok chân mà chê ủng mà ta chịu đồng ạch chân cho nói để việc bạc này dân tạo sắc xa cho nói bạc viết cứ nó lại nè ok chứ nhận đăng ngay cho nói bạc nên là phải lại nắng hay cầm lặng ác viết cho một mục chứ những phút lý lại thông mọi người dùng chuyện điện chụp chậm tới chiếc sáy các bạn mù thế tại ổ bộ mà ổ bộ cách đó đi chứ này snow ác viết tần này hay cái lại mấy cái đồng ạc nhưng ổ mà chỉ đồng ạc cho chỉ cả sau này tháng đó nè vì mình cả chiếc đáy mình đồng ạc đi ok chẳng lại những nhóm tăng để cầm buộc này cái bây giờ nó đang cầm buộc với miền ta từ ha chẳng từ hãy đi thọc ná vì mình cầm với mình chẳng tránh nhóm sông cúp lại cầm một thiết bị cái lại nhất mà cho nó giờ bị bạc này nhẹ cái lại những cái chuyện này giờ bị bạc này cái lại nhằng chẳng như thọc phải cái số đó ta thọc phải cầm lăng phần màn nông bị chẹt tích lùm hạt nít cứ ập ra đầu nhóm thằng ập ra đầu mấy cứ nông nít cứ cái áo tầm lại Esma nâng phổ mùi xong thì mát hay nâng cầm bút lỗ đỏ xàm sắp xong thì mát biết đáy miền mơ ta lúc chắc đáng e cam lùm bốn nè cam nè bật tăng nàn đấy nè tạ bấy chùm này ai cầm bút lỗ đỏ xàm sắp với mình ai vậy e phổ mùi chùm này ai cầm bút lỗ đỏ xàm sắp với mình ai vậy chẳng có lấy những cầm bút tạ bấy vậy kể thật sự chật lòng của nông lùm hát nâng nhưng hiền dây chẳng mong tạ sao lùm hát ní bất sân chỉ đã cầm buộc nó có đo sam sắp admin cứu bà cha này kẻ này tránh gì vậy chẳng mong xã kẻ này tóc cũng khơi nằm lại khó lộn mà tại sao ấy cứ nhưng chừng nó tóc khơi nằm lại tôi chừng sôn như họ bảo bà anh viêm môi mũi cứ khơi tôi chừng sôn bằng chân cứ nhưng gì tham đặt trời mình cứu bà cha này đọc chơi nhỉ chứ mình tham làm hạt đang khó nhưng sôn cài bằng nhưng hiện phải cầm đất ăn nào mặt bất sân chỉ khu này ô làm hạt đang cài tranh hai nhưng gì khó ok nhưng tôi vừa rồi khó bắt tay bắt nhưng mà tao vừa tam nào ở trên bạn đại chúng phải đặt miếng cừu và chả nào thường chơi để đồng hạt này bản thân chỉ đặt tầm lại e bằng sam sập nô ở hạt bằng sam sập nô thử đặt khác cứ thở cả hạt mà bảy nè môi tu phim chạy đây nhưng khơi nhảy cam và mũi hạt để lấy mũi đầu đỏ sam sắp vì mình a vì mình đại miên chẳng việc a chơi chẳng xong bây giờ là nhung tang cho nhung tang o rồi những a b c đâu a b c được gọi a sẽ các bạn này sẽ dương nhung tang a b c chơi đặt bạc này cái này đi anh cú bị lơ trong con lại nhỉ các bác cú chết đấy vì thằng sma ấy vì mình trắng ấy ai tao bị hạ bài cái gì tại sao nhầm cú chưa bị sầm sa thế hay nick vì cho một con bia tổng nguồn bọ một mũ lần còn nè chân tàng này pay hay cái lại cứ f chân ô tô một cứ đau f cứ stop từ nằng đây nhỉ lại trong mỏng p cứ cài nằng đây ok chẳng su thai dừng kẹt nia vì là mà chênh chênh dừng xạ cật vì mùi muối kẹo ơi kẹt nia ăn tăng sẽ f cứ cả f nia tao xa mà bỏ màn chẳng nhìn vô cho nó b chứ cho nó a đồng vơ mình thấy vì chứ cho nó đặc biệt bạc nia mà chẳng nia thấu chám á cho nó b nó cứ cho nó dùng khăn à chứ cho nó đặc biệt bạc nia à nó bị ai cũng cơ đâu bán được sao cho nó b nó bị bạc à b nó bị bạc nia chẳng cho nó b nó chứ a đồng vơ chẳng nhìn vô b chứ a đồng vơ chuyện này bé chị ảo vớ chân kệ bán tam cô ca là sao mô mong tạo đại là mình lại đi cứ mô mong nhưng ta được âm mũi mà âm pi đưa có âm âm s mà âm p cho mô mong này cầm lắng mà là mô mong này cầm ngôn kiên dậy chẳng mong sao chạy đây mình chẳng mẹn chẳng những đằng này nhầm sắc xa thì mũi cứ mô mong này cầm lắng mô mong này cầm lắng cho bác nó cứ tiện tôn cầm lắng này thầm đó mô mong mà cầm lắng cô nâng một bạc tivi nâng chung ngái vì chung ngái bởi vì nó mình đánh nó cho là con chứ anh ấy còn đang bảo vệ anh bảo vệ là bị bạc
chẳng thông đá thế à cam này cứ sắc xá bị snow lên màu bị đi về trong tổng hồn nguyên mà đòi lại cho nó bạc chẳng nhìn khơi nhé nhỉ bị snow lên mà đòi đi về trong tổng hồn của lại cứ e mình chẳng này chẳng lại nhấn nhung mùi muối bánh đáy cho nó cho biết bác cái mình dọa chật lại e nó mà bà đi không cho lắm á cứ xuất thật cái vô lại nè nhìn dưng mơ này thứ đó F bị mà đi mà đi đi mà thuộc kìa chẳng nhìn mơ bà lại này F chúng là mấy ông biết thôi mấy cái đó mà bán nâng cho nó để chúng trong bán cái chỗ này cái lại nhẹ bay á chứ mấy trong này bán bị bán cái dương thầu bật lại bị cho một cái đó cứ bật lại bị đi mà nè bị đi mà nè để khơi những khi những khơi những cứ cú bị lơ cho một khóm nè ok chẳng bị lơ cho một khóm nó cứ bật lại à bay mình chăng chẳng mô mong này cầm lặng F vì mình tự đấu nhẹ bị ní một bằng bay chẳng cứ mình tham bật lại mới cứ vô F cô nâng bật lại mới cứ cô nâng à bay ok à bê được bê à ba được nè sẽ có ba vào dạng đã mùi thiết mô mong này tùm nguồn mô mong này tùm nguồn ấy cứ ba nó cứ vô tùm nguồn con này bằng tay xua được mình tứ đau này tùm nguồn nhưng mơ bị lơ cho một khổ mình chẳng đau này tùm nguồn bị lơ cho khổ hãy xua thay dương ách bác à bê này cho thấy bê này chỉ tìm bị chung tùm nguồn ấy là lại nhà bia à tùm nguồn lớp ba này bị ná cứ như bán thằng cơ lạc sai nó tạm dạng à đây nhẹ chẳng còn lại cứ bị mà đi bị dân mạng bị bạc này cả chẳng cứ bề xe chẳng côn nắng bề xe ok chẳng nhân xu thiệt thác là a bên mà bỏ mát bề xe mà bỏ mát bởi dân mình đang bỏ này chẳng cầm toàn đang dừng xe cho sân chẳng nó mà áp chẳng đang ấy âm s mà âm p chẳng nó mà áp con a bế mà nắng p con nóng bề xe đài chẳng cái xua thọ f mình xua thọ p chẳng nó s mà nóng p con nóng bề xe trái nắng a b mình chẳng trong đó nó ngay xuống thay dựng phố tam là thì dựng rô A, B, B, rô A, B, B, C nâng tam tư sĩ bật bì được rồi dựng cất mực lấy chạy sẽ sáy đi tạo chạy ní ô trong đồ bò thì có mọi thật chuẩn con này ní ô là ní A, ní B, A, C chẳng xuống thay B, C nó nâng smart ấy B, C nó nâng lại nhỉ chẳng biết chìa trong môi này tay cao B, O, C chẳng chẳng còn lại ní viêm smart này mình chẳng chẳng thực sự bắt pi được rồi những đằng ấy nhỉ bc cái đấy dương miết b bo cái đấy bo cái đấy viêm smart ấy bây giờ những cái mốt bo cái đấy viêm smart là bc cái đấy bột nắng oc cái đấy tại oc cái đấy smart ab cái đấy nhất smart ab cái đấy giờ tới ok như là dương chụp sơ xe nó là gì bởi dương chụp BA chụp lấy nhiều lo à AB môn ở toàn họ BO nhưng mà AB môn trên toàn họ đi à chia sẻ nhưng mà tốt AB môn mấy bạn nhưng mà là AB môn thì chiếc này dương khơi nhận ra AB dù họ chưa chân AB nhưng vì phía mơ nè và bái AB nè nhưng mơ thì mình chụp nè bình đi mà nè vì đi mà nít cứ bảo bài anh biết cứ smart ấy mình smart nắng smart ấy thì gì còn lại nha ok còn lại những click tang là những tang là ai mua cho toàn màn tang với thế đó ok mà là ok đây chưa a b c d nhưng lại những tang là tạo d chắc những đăng bảo bài anh cho bác này cứ anh ấy mình ok đài mình chẳng chẳng ai thằng ok d smart ok d mình chẳng bảo bài anh bị lơ mà nít smart ok d chắc những đăng ok d smart ấy smart là OC bộ nắng à BD tại BD lại giống như smart là ngập bụng hát lại như vậy chứ chúng mình tập bộ ngập hát rồi nhẹ lại ní như smart lại ní và anh bật nét mình xong bật nét mình chứ chứ những ai sẽ ta OD smart là OC bộ hát từ xa lại nhưng mà đã sẽ đến xa lại ngập bụng bỏ nó cho nên là hát vậy ta chấm dân tin cho máu mình nó mọi OC đấy OC lại nhưng mà AB mình chăng nó mà OC là OC mà nắng OD đó ha tại OD giống mà ấy nè cái OD OC OC mình bảo bạn bị đi mà nè chẳng phải bị đang mà nắng bị mà nắng bảo bạn AB đây chẳng bị mà nắng AB chẳng AB mà nắng OD đó nắng ha sẵn không được gì dừng chỗ nè mình bị chậm lòng tiếp nè
ប្រវែងពីនេះមកនេះមានស្មើប្រវែងពីនេះមកនេះដែរអូខេអញ្ចឹងយើងបាន AB ស្មើនឹង OD ដល់នឹងហាមើលម្ដងទៀតបញ្ជាក់ហើយនេះគូប្រវែងកវ៉ាមពេញហ្នឹងក៏ AB ប្រវែងពីនេះមកនេះនេះប្រវែងពីនេះមកនេះគឺស្មើប្រវែងសរុបគឺពីនេះមកនេះដកនឹងអាប្រវែងប៉ុណ្ណេះចាញ់នេះមិនចឹងអូខេចឹងយើងជំនួសបញ្ចូលទៅ OD យើងស្មើប្រមាណ OD យើងកន្លែងហ្នឹងគឺស្មើនឹង R មិនចឹងដោយសារឯនេះ OD មិនប្រវែងពីនេះមកនេះនេះប្រវែងពីនេះមកនេះហើយប្រវែងពីនឹងមកនឹងវាស្មើអីវាស្មើកម្មមិនចឹងកម្មនៃរង្វង់ចឹងវាស្មើនឹង R ដកហាអញ្ចឹង AB កន្លែងហ្នឹងគឺស្មើនឹង R ដកហាចឹង R យើងស្មើស្អីក្នុងកំណត់ហ្នឹងគឺគេឲ្យមកតា R មិនស្មើ6ចំណែកហាខ្ញុំខ្លួនហ្នឹងគេដាក់3តែខ្ញុំដូរទៅជា3នៅណាមិនឲ្យដូរខ្ញុំដូរតែចឹងវាអត់ត្រូវ6ដក3ចឹងវាស្មើនឹង3សង់ទីម៉ែត្រហើយបើសិនជាលោកគ្រូក៏ដូចជាអ្នកគ្រូក៏ដូចជាសិស្សណាដែលបានប្រឡងឆ្នាំមុនឃើញវិញ្ញាសាឃើញអត្តាកំណត់ពីប្រាប់ខ្ញុំផងតែខ្ញុំកាយចឹងទៅអត់បើខុសចាំប្រាប់ខ្ញុំតាមហ្នឹងទៅតែខ្ញុំជឿតែចឹងចឹងយើងដឹង AB ស្មើ3ចឹងដឹង AB ស្មើ3ចឹងនៅ BC ម្ដងចឹង BC ចឹងរកតាមណាគឺយើងយើងដឹង AB យើងដឹងនេះយើងដឹងមួយទៀតឥឡូវយើងមើលនេះក្នុងរង្វង់ដែរមុនហ្នឹងអាឡៃ OB នេះ OB ដែលខ្ញុំនិយាយហ្នឹងវាជា R មិនចឹងចឹងតាមពីតកដូចខ្ញុំនិយាយចឹងពីតក R ក្រេស្មើនឹងនេះចុងនេះក្រេនេះគឺ BC ក្រេបូកនឹងអានេះចឹងកន្លែងខាងនេះវាស្មើខាងនេះដែរនេះស្មើខាងនេះចឹងវាស្មើនឹង A B ក្រេចឹងនាំឲ្យ BC ក្រេស្មើលើកនេះ A ក្រេដក A B ក្រេមិនចឹងចឹងវាស្មើ A ក្រេគឺ A យើងប្រមាណមិញហ្នឹង6ក្រេ36នេះខ្សែនេះ A 36ចឹង6ក្រេ36ដក AB AB យើងប្រមាណនឹងដល់ឃើញគឺ3ចឹង3ក្រេ9ចឹងមិនដឹកប្រមាណនេះ27ចឹងរឿង27ចែកទៅឃើញប្រមាណប៉ុណ្្នឹងហើយសូមចែកមកសិនមិញទៅចែករឿង27ឃើញ 5.19 អូខេចឹងយើងបានតម្លៃ BC ចឹង 5.19 ចឹងយើងបន្តទៀតទៅយើងបានចម្លើយនេះយើងដឹងហើយនេះខែស្មើប៉ុណ្្នឹងនេះជាវិជ្ជាចឹងនាំឲ្យ F ស្មើ P P យើងប្រមាណមិញវិញទៅអត់ហើយ P យើងគឺប្រមាណហើយទេចង់វិញទៅអត់ជាស្ដាយសមមើលទីហ្នឹងតែក្នុងហ្នឹងអត់តមកទៅ P P ស្មើ MZ មិនចឹង P មួយទៀត P ស្មើ MZ អូពុទៀតអត់តមកទៅមុនហ្នឹងក្នុងគេប្រាប់ម៉ាស់វិមតានេះយើងចូលបន្ថែមសិនក្នុងនោះគេប្រាប់ថាវាមានម៉ាស់0.3 គីឡូ0.3គីឡូគុណ10អញ្ចឹងច្បាស់នោះគឺឃើញ8គីឡូក្រាមចេញជំនួសចូលទៅនាំអេសយើងស្មើនឹង P គឺ8គុណ BC BC យើងគឺ 5.19 ចែកនឹង AB AB យើងជំនួសដោយ3អញ្ចឹងស្មើ8 គុណ 5.19 ចែកនឹង3អញ្ចឹងឃើញ13ជាង 13.84 អូខេអញ្ចឹង S គឺស្មើប៉ុណ្្នឹងនូតនអូខេអញ្ចឹងនេះយើងអាចសង្កេតមើលបន្ថែមបានឆ្ងល់កន្លែងហ្នឹងសួរបន្ថែមបានសិលលំហាត់ខ្ញុំប្រាប់ខ្ញុំអត់សរសេរពេញទេបើខ្ញុំសរសេរពេញមកងាយសរសេរច្រើនណាងាយសរសេរទេហើយយើងប្រឡងសុខកាយដែរបើសិនឲ្យសរសេរពេញចឹងដែរចប់ហើយអូខេអញ្ចឹងយើងហើយលំហាត់5លំហាត់ហ្នឹងជួយដល់លំហាត់ទី6នៅមានលំហាត់ទី6មួយទៀតផ្លេចមើលមកហ្នឹងដែលលំហាត់ទី6វែងអនឡាញឆ្ងាយអើយសានឆ្ងាយប៉ុន្តែវាមិនជាអីពិបាកទេវែងតែអសរទេ30បន្ទុកហ្នឹងមិនធម្មតាទេអ្នកខ្លះធ្វើហើយតែបានអ្នកខ្លះគាត់ហេងហេងម៉េចដូចពួកម៉ាក់ខ្ញុំកាលនៅរៀនមួយគ្នាការប្រឡងទី9គាត់អត់ចេះទេប៉ុន្តែចៃដន្យចង់វិញ្ញាសាមួយចុងក្រោយតែគាត់រៀនពីម្សិលមួយថ្ងៃមុនប្រឡងហើយវិញ្ញាសា30ពិន្ទុគាត់ធ្វើត្រូវតែមួយហ្នឹងគាត់បានជាប់ហ្នឹងជាសំណាងរបស់គាត់
ដោយសារវិញ្ញាសាប្របាអាចចៃដំក៏ធ្វើត្រូវអាធំមួយអញ្ចឹងដូចគាត់កាលថាដូចផ្ទុកលេខ B បើនិយាយលេខ B ក៏ផ្ទុកចំ9គ្រាប់ហ្នឹងណាអញ្ចឹងអាចជាសំណាងរបស់គាត់បើខ្ញុំនិយាយថាចិត្តណេះពឹងសំណាងអូខេអញ្ចឹងយើងមើលលំហាត់ហ្នឹងគេថាគេមានត្រង់ស្មូលមួយដែលដបងបឋមរបស់វាមានចំនួន1200អញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺដបងបឋមរបស់វាគឺ N តែនេះគឺ N P ស្មើ1000ហើយគេថាពីភ្ជាប់នឹងតង់ឈុងប្រសិទ្ធអញ្ចឹងតង់ឈុងប្រសិទ្ធរបស់វាគឺ VP ស្មើ110 V ហើយរបស់មជ្ឈមមានចំនួន200 A អញ្ចឹងគឺ NS ស្មើនឹង200អញ្ចឹងក៏គេថាប្រភេទតង់ស្វោហើយក៏អីមួយតូចតប្រភេទតង់ស្វោលេខ2ក៏ឲ្យគណនាតង់ឈុងប្រសិទ្ធនៅរបស់មជ្ឈមគឺត VS ហើយ3គេដឹងថា P1 ស្មើ V1 E1 អនុភាពគិសឆ្លងកាត់ដល់បំបឋមអញ្ចឹងបឋមក្នុងនេះគឺដូវិញគឺអត់ដាក់ពេទេគឺដាក់ទៅជាលេខ1អាមជ្ឈមគឺលេខ2និយាយខ្លះយ៉ាងម៉ងអញ្ចឹងនេះគឺតវ2អាសំណួរមុនដំបូងសំណួរទី2ចំណែកអាទី3គេដឹងថាពេ1ស្មើ V1 E1 ពេ2ស្មើ V2 E2 អញ្ចឹងក្នុងករណីมันមានកំហាប់អកេសនីឲ្យយើងបង្ហាញថា V2 លើ V1 ស្មើ N2 លើ N1 ស្មើ E1 លើ E2នឹងទីនៅតម្លៃ EP ឆ្លងកាត់របស់មជ្ឈមហើយបើចរន្តប្រសិទ្ធរបស់បឋម E1 ស្មើនឹង10ពែអូខេហើយអសខឆ្លងចរន្តឆ្លងកាត់របស់បឋមនឹងរបស់មជ្ឈមនៅរក្សាដូចខាងលើប៉ុន្តែម្ដងនេះត្រង់ស្វោមានការខាត15%អញ្ចឹងគេឲ្យគណនាទិន្នផលត្រង់ស្វោអានេះបាច់គិតច្រើនបានខាត15%គឺច្បាស់នឹងសល់85អញ្ចឹងទិន្នផលវា85%អូខេហើយក៏ក្នុងករណីក៏គ្រឿងទទួលភ្ជាប់ទៅនឹងរបស់មជ្ឈមគឺជារេស៊ីស្តង់មួយដែលមានរេស៊ីស្តង់ air ក៏គណនារេស៊ីស្តង់នោះចាំទៅតាមច្បាប់អូមអូខេអញ្ចឹងយើងធ្វើវាមួយមួយតាមលំដាប់លំដោយកុំបខំអូខេអញ្ចឹងសួរថាទី1គេរកប្រភេទតង់ស្វោអញ្ចឹងប្រភេទតង់ស្វោមានស៊ូវ៉ូទ័រស៊ូវ៉ូទ័រស៊ូវ៉ូទ័រសម្រាប់ដំឡើងតង់ឈុងស៊ូវ៉ូទ័រសម្រាប់បថយអញ្ចឹងកាលណាទៅចាំកាលណា VS លើ VP ធំជាងមួយវាជាសួកកាលណា VS លើ VP តូចជាងមួយវាជាសួកចាំប៉ណ្ណឹងអញ្ចឹងឥឡូវយើងសង្កេតមើលក្នុងនេះអត់មាន S អត់មាន P គឺមាន1 2តែ VS គឺជា VP ហើយ VP គឺជា V1 អញ្ចឹងក្នុងនោះមានផលធៀបគេប្រាប់តែត្រង់ចំនួនស្ពាគេដឹងថា N2 ស្មើនឹង200មិនចឹងហើយ N1 ស្មើនឹង100មុននេះខ្ញុំសេថា1000ក៏មិន100មើលខុសអូខេអញ្ចឹងយើងទាញមកផលធៀបយើងយកផលធៀប N2 ទៅ N1 ឧស្សាហ៍សំឡាគេយក S ទៅ P អញ្ចឹង I យើងចំនួន2អញ្ចឹងស្មើ200លើ100អញ្ចឹងស្មើនឹង2អញ្ចឹង2វាធំជាង1មិនចឹងអញ្ចឹងកាលណា2ធំជាង1នេះគឺករណីនេះ V L V P ធំជាង1អញ្ចឹងវាជាចង់ស្វោសម្រាប់ដំឡើងតង់ឈុងអញ្ចឹងវាជាសួកវូលទ័រអូខេចឹងយើងសេរៀបរាប់មកដោយ N2 លើ N1 ធំស្មើ2ធំជាង1ដូចនេះចង់ចង់ស្វោនេះជាសុវ៉ូលទ័រអញ្ចឹងហើយឯងពេលចូលដល់លំហាត់លេខ2តូចម្ដងអញ្ចឹង2តូចគេឲ្យទៅតាមតង់ឈុងនៅរបស់មជ្ឈមអញ្ចឹងរត់ដល់ V2 អញ្ចឹងវាពិបាកយើងដឹងឯតា N2 លើ N1 វាស្មើ V2 លើ V1 តាមរូបមន្តវាហើយយើងដឹងថា N2 លើ N1 វាស្មើនឹង2មិនចឹងនេះទីនៅ V2 មានឯកបាក់មានស្មើ2ដងV1 កន្លែង1ណា2ដង V1 មិនអញ្ចឹងឯងអញ្ចឹងស្មើ2គុណនឹង110អញ្ចឹងច្បាស់នេះគឺស្មើ220 V អញ្ចឹងចម្លើយនេះគឺស្មើនឹង220អត់ពិបាកទេអសិស្រ័យរៀងសោយ power ទីឯងសារបញ្យល់កន្លះម៉ោងចិត្តម៉ោងហើយអូខេអញ្ចឹងយើងបានប៉ុណ្្នឹងហើយគឺយើងចូលដល់លេខ3គេឲ្យបង្ហាញថា V2 នៅ V1 ស្មើនឹងN2 លើ N1 ហើយស្មើនឹង E1 លើ E2 អានឹងអត់មានប្រវត្តិទេយើងដឹងហើយតង់ស្វោនឹងអត់មានកំហាត់កម្ដៅទេកំហាត់ធម្មពលចេញទៅក្រៅទេនិយាយខ្លីវាអត់មានខាត់កម្ដៅទៅណាទេវាអត់មានភីកម្ដៅទៅក្នុងបរិយាកាសអញ្ចឹងអត់មានខាត់ធម្មពលទេអញ្ចឹងតាមច្បាប់ឯកសារអនុភាពគឺ P1 ស្មើនឹង P2 អញ្ចឹងយើងដឹងហើយ P1 គឺបឋមអញ្ចឹង P1 វាស្មើ V1 E1V2 ស្មើនឹង V2 E2 អញ្ចឹងយើងទាញមកនាំឲ្យ V1 E1
chứ những tiền mới không nói cho thông đã cứ pi là mùi chứ những bọn về thực hành này chắc mình tao chỉ về pi là về muối hay là ep những bọn mặt hàng thì về mình tao chia y muối lơ ep mình chẳng nè bán phân nắng với bạn thấy những đăng điết nè về pi tái về pi là về muối mà nắng ăn pi lơ ăn mùi mình chẳng chứ mình thấy những sẽ đi môn hơi chấm tôi sẽ bị chọn đi chẳng vì mà nóm áo ấy về pi là về muối viên sma nắng ăn pi là ăn muối hai viên sma nắng y muối là y pi mình chẳng áo ấy chẳng vì chỉ chậm lại bắn tại sẽ cứ mình cắt được không đấy nhưng còn bây giờ đấy nếu dân nhạc bà lón sau cái đó khai đấy mình ta chúng mình được nợ sẽ tốt hơi vậy cứ chết cho đó mình chạm bạch chung bây giờ cho đó bắn nặng nhưng bây giờ ta biết vừa thì hay nào mức soi power mình tệ này ok chẳng hơi ấy mình của bạn tiếp cái ở cái này đó EP chẳng EP có âm của bạn đấy chẳng đằng này ăn pí được ăn muối mà nó y muối là EP tái những đằng này ăn pí được ăn muối mình mà pí mình chẳng chứ như tiên đó EP mình của bạn mình mà nó pí chai những y muối vinh mình chẳng ấy chia sẻ khó câu hỏi chẳng nói mà EP mình mà nó y muối chạy những pí mình chẳng chẳng bà khó mình nhập chọc với những vị khó chẳng y mùi những sma bảo mãn mình sma nâng đọc ổng bè trong lòng hạt ní chẳng đọc ổng bè chạy bí sma pram chẳng y bí sma nâng pram bè ok, cứ chi chùm lời ok, chẳng ọc cho mình tệ bà khó mà hơi mùi chung khỏi chẳng mùi chung khỏi những cò ọt bà bạ đai khi nhìn mơ em mùi chung khỏi ấy nâu chẳng tiết lịch mơ kẻ kẻ như tên phó tăng sô chẳng tên là phát nghiêm yếu của bạn thậm đá đấy ẹ đế vì mà nó bề pi là bề môi được có bề ác là bề bề bình chăng ấy bằng tay những đằng ấy không nóng kể bị chạy đó cứ bị khát tập làm phía đòi bình chăng khát tập làm phía đòi chẳng mỹ của bạn cái là khát tập làm phía đòi mà chỉ xây tôi muốn các bạn này đòi bị khát dừng xây dựng gặp đòi trong số những khát tham một bộ tập làm phía đòi nó tên là phát là nó xóa cử ẹ đế mà nó mà đòi phía đối đó đọc làm phía đôi trên bàn cứ khởi 38 phía đôi cứ chìm lại bà đây chọc bà đây mình đi vào tiết họ tiết tự đôi được nhiên đây tại bạn đó thì tập bắn đang bàn đây cứ 38 phía đôi cứ xôn cho 38 cứ chìm lại khoi ở hai bắn đang hai cái xu thạm bằng chân cái ai đó cái ở cái này chẳng bật sật mấy lòng cắt vào một chùm cái xu thạm bật tên là phòng viết khác đó đọc làm chân số thả EP nhé, mà bảo mà vậy chẳng có nước EP prime này, lệnh EP môi EP định môn này, chắc là không biết ai bảo bạn đấy, nhẹ những đằng ấy đế mình mà nắng, về pí lơ về môi, về pí mà về pí EP prime những đại EP prime mình sai vì tài pro này, chẳng mình về môi về môi EP môi từ đây, hay mình mà nó son chuyện bài em sắp bài tập em biết rồi. Chính những tiên ở EP prim này mình smart ấy mình smart nó son chụp bài phèm còn nó về muối y muối chạy nó về pi chẳng mình smart son chụp bài phèm còn nó y nó về mùi dưỡng cứ của mán ok về muối cứ mà đội đọc hay y muối cứ đọc chạy nó về pi cứ pi rồi mình pay chẳng là đi muốn sao pi đi muốn đi sao phèm chân xôn chụp bài phẩm con phẩm về bốn chọn mà phải phẩm ấm bè bình dưới tất cả những gì liên gặp lại mình là nàng yên gì hơi dũ chân mà mong rồi họ đó ok chính như bạn EP mà bạn đang ngay hãy đến những phép nhưng mà trong bây giờ nó đang bị hot bây giờ video xin phép mình xuống bạn đại sao mình sẽ nộm hỗ trợ đàn bê cái nhuận thuật chính như bạn EP prim mà mình bị thông là prim ok chẳng những bạn phần nắng ấy nó sợ dùm nụ cô mua chung khối gạo kẻ này resistance long cắt nó cứ tổ tạm cho bạp ôm tớ mình có bác cứ EP mà về P là E tớ nó nít kia ôi tăng đòi sao E anh chẳng thòm nát đòi E P ta gạo E E tớ chẳng nòm E mà nắng ấy mình về P là E vâng bây giờ dân sẽ E mà về P là EP dốt các bạn chẳng mặt dễ chờ về P dân P rồi mình thấy chạy ý chứ pram về anh chẳng biểu phải chạy pram cứ sai sắp muốn ổn ỏi chẳng sao là một thằng lùm hẳn chọc tập bằng ai anh ê vàng
chẳng sau một chạy cứ bị liên lươn đi chơi dưới tầm ách cát đơn xa lầm hát cho đang chăng ngọt ấy hay nhưng thua mùi mùi nghĩ đấy chứ là chắc đi dân nhưng thua mùi mùi đi dân bà đâu như sao vậy nhỉ nhưng khi là cả folder chắc đi nhưng thua mùi sợ đọc bỏ mỏng ấy để bị chạy chẳng nhưng mà nãy giờ xe đâu ấy bán thì bà lại giờ xe đâu ấy biết đôi nhưng mà lòng chẳng cứ mà mỏng chứ nó nạp không ví dụ nó xe nó ta hay nhưng chân xe xe nó iPad mà nghĩ nè chẳng không được nhiều người chia sẻ hay dân đăng sẻ với dân bà lọn sắp cài mùi thùng mũi bà xanh chạy ở trong xe ở cục sọc chứ bạch bà lọn bạch tao bà lọn mà dễ chân mà người ta sẽ mặt biểu dân người nào tiếp với nhưng mà dân bà thức chất thì ta dân thật kết hàn ý vì như sạc nạc hết nhưng chẳng dân cho lòng cách nạc sẽ đọc hết cái dân miền trần này hai giá nhưng chẳng dân bà xanh chạy bà năng mình vô chứ cứ nhưng mà bây giờ xâm đạo lên đồng hát ấy, nhưng mà dì bị được xe á và sẽ nhìn xe cắt bằng năng dương ở đằng xe đi biên mạch tế năng mê thà nó khai tiếng dương chọc ở trái đó này dì khá lấy dân bằng ok chẳng xin mẹo video mới nít xong bây chọc tâm tạp bằng này và sẽ nhìn mình cho này có chú con xong mê thà khán tế phải tốt ở lúc trong 3 phòng chẳng video mới nít xong bây chọc tâm tạp bằng này xong mặc quân hát nè chào bài. Ok, xong anh nhạc cơ đồng xuất đây đang nhận được nghĩa. Ngày này cứ chung bằng thua chi video mới đã bởi dụng để tông tình năng siết khuy to chi xử lý năng to chi khả này. Tại sao chúng tôi bằng comment mùi chùm nốt đã ở chung bởi dụng để tông tụ bởi chìa lãng bình. Hãy gặp bắt tớ chung thang chung xe thua video bộ phê để tông tụ bởi chìa được đồ chìa kìm mì bởi chìa tiết nè. Tại sao chúng tôi bị môn mà chất án này tôi có mình quên cái đó gặp thua mà đón từ. Còn tại sao mình sử dụng bộ chất chung gặp thua bởi tỏ tiền hỏi. Ngày này cứ chung năng nhận bí siết khuy to chi xử lý năng to chi khả này. Ok, ở đó dương sẵn kết mở. Rút khăn lớ cứ chỉ rút bằng cung đài to chỉ xử lý. Trong này ai rút khăn cớm cứ chỉ rút bằng cung đài to chỉ khăn này. Chẳng chẳng bố xe khuy ni mối vì mình to chỉ xử lý to chỉ khăn này. Hay xe khuy khá vì mình rút mà chỗ khăn này. Mình to chỉ xử lý phóng to chỉ khăn này phóng mà chỗ khăn này. Chẳng những thật sắc xa xoay nhu bì bìa. Bằng tay môn năng đo bằng cung đài mình xe khuy to chỉ xử lý phóng to chỉ khăn này phóng. Nhưng chẳng ở dương mơ nơi bằng cung đẹp cho to chia sẻ lý nâng to chỉ khả năng mùi mùi ở dân vô sân chẳng nhân thật đang thả ta cả này to chia sẻ lý vì mình lạc hành ấy khá cả này to chỉ khả năng vì mình lạc hành ấy khá chẳng nhân chân ở dân vô tập bây giờ nó thông thông này thì mùi ăn tăng dịch tế xạ mà mũ được ăn tăng dịch tế sở rộp thì bí resistance xạ mà mũ được resistance sở rộp nắng mùi tiết tăng xong xạ mà mũ tăng xong sở rộp mùi tiết to chỉ khán này chẳng đẻ có sắc xa bay cả này đá cứ kẹt đồng ý e đồng về ăn tăng tê sờ đốp cứ ăn tăng tê sạm mũ resistance sờ đốp cứ resistance sạm mũ tăng xong sạm mũ cứ tăng xong sờ đốp đài nó không đài nó không lúc tìm mũi cứ chỉ bằng cung to chỉ sờ đi đài không cả này ní nhưng ở resistance mình tập pi thế cứ e mũi đồng e pi bàn tay tụ bay chỉ mình resistance bằng mang cả đài cứ muốn là prapa năng hai cả này đi pi có khi đã tập mình resistor pi đấy cứ e mũi đường e pi, đặc biệt resistor e mũi đường e pi, ok. Chẳng nhầm sắc xa cả này thì mũi cứ cả này to chia sợi gì, chẳng cả này to chia sợi gì nị đấy. Cứ vì miên lẹ khăn bay thông thông này nhầm lược vô, cứ tìm mũi miên e. Đại e này cứ sầm đau từ lâu resistor sạm mà mù. Chẳng là mấy đó resistor sạm mù bán cứ kịp ra tăng được một e, mà e mũi bốn đường e pi. Miên tha cứ kỳ do resistor, miên tha do resistor đầm lại resistor này resistor này mũi mũi bốn của chỗ kia. Cứ khả năng miễn phí và khả năng miễn phí dân dọa phí dân bố của chỗ này bằng tay bằng miễn bấy cứ dân bố của to khả năng tạo tạm cả dạng đánh tạm chùm nguồn resistor đã miễn bằng tay bố cho tầng ổng bằng tất cả này đã biết bằng cung muốn to chia sẻ đi tầng ổng thì bằng tay bằng miễn to chia sẻ đi phong to chứ khả năng phong dân bằng ảnh bố cho tầng ổng thì ok, ní cứ cả này đó resistor sẽ mở mùi mùi tiết dân sắc xa tiện tốt là nâng ăn tăng dịch tế chắc ăn tăng dịch tế sẽ đọc cứ ý mà ý mùi SMAP tôi chăm thác cả này to chia sẻ lý ăn tăng dịch tế cho lòng cắt ở đây thì store này mỗi mỗi cứ miễn đồng lại SMAP này chứ nhìn thật ra SMAP cho to từ một tiết cho mà thao bị miễn thay từ một tiết chứ mình thác ăn tăng dịch tế đó ở đây phải hốp SMAP năng ăn tăng dịch tế để cho lòng cắt ở đây thì store để miễn đồng lại đây thì store ở mỗi hay SMAP năng SMAP năng ăn tăng dịch tế này đây thì store để miễn đây thì store SMAP năng ở bì ok ní cứ ăn tăng dịch tế mỗi tiết cứ sắc xa để tăng tăng xong sợ đọc lưu tăng xong sợ mà mù chẳng tăng xong sợ mà mù cứ dân bộ của chỗ này cứ xa nâng về mũi bộ về bí bộ cho chết tam ca dạ sẽ đáy mình ở đây thì stop ở màn anh chẳng tờ
នេះគឺជា3ចំណុចដែលសំខាន់បំផុតដែលយើងត្រូវដឹងក្នុងករណីតជាសេរីអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងគ្នាយល់តែ3យ៉ាងបានហើយហើយតជាសេរីសូចំណាំវាស្ថិតនៅលើខ្សែតែមួយវាមានបែកខ្សែជា2កាលណាវាស្ថិតនៅលើខ្សែតែមួយអត់មានបែកខ្នែងទេអាហ្នឹងគឺវាតជាសេរីហើយចំណែកករណីតជាខ្នែងនេះឧបមាថាខ្ញុំឲ្យអង្គតង់សេតេចូលពីនេះខ្ញុំអត់គូប្រភពទេខ្ញុំអត់គូចនិតាទេខ្ញុំគូតែប៉ុណ្ណេះអញ្ចឹងកាលណាចរន្តចូលមកខាងហ្នឹងយើងឃើញថាមកដល់កន្លែងនេះគឺបាយខ្នែងចេញជា2ដូចដែលយើងឃើញគឺកន្លែងនេះហើយកន្លែងនេះគឺបាយខ្នែងចេញជា2បាយចេញខ្សែ2អញ្ចឹងកាលណាបាយចេញជាខ្សែ2គឺវាតជាខ្នែងហើយអញ្ចឹងខ្នែងវាមាន2ដែលខ្នែងហ្នឹងវាមានខាងលើគឺ resistor R1 ខាងក្រោម resistor R2 ដែល resistor R1 មានតម្លៃ resistor R1 អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងយើងត្រូវសិក្សា3ករណីដូចគ្នាគាត់ថាដូចខ្ញុំប្រាប់អញ្ចឹងអាតជាខ្នែងគឺវាបាយខ្សែជា2ជា3តាមការចាក់ស្នែងតាមចំនួនខ្នែងចំណែកឯតជាសេរីគឺអត់មានបាយខ្សែទេអញ្ចឹងយើងសិក្សា3ករណីដូចខាងលើដែរគឺតាក់តងរេស៊ីស្តង់សាក់មូលអញ្ចឹងសួរថារេស៊ីស្តង់សាក់មូលយើងរកតាមណាអញ្ចឹងករណីរេស៊ីស្តង់សាក់មូលវាមាន2ករណីទៀតករណីចំនួនរេស៊ីស្តង់មាន2ឬក៏មានច្រើនមាន2ឬក៏លើសពី2អញ្ចឹងវាមាន2ករណីទី1មានរេស៊ីស្តង់ចំនួន2មួយទៀតលើសពី2អញ្ចឹងករណីកាប់ទៅលើសពី2គឺយើងអាចធ្វើបានដូចតែ2ដូចគ្នាគ្រាន់ថាកាលណាមានតែ2យើងធ្វើវិធីខ្លីមួយគឺយើងរកតាមរូបអែស្មើនឹង R1 គុណនឹង R2 ចែក R1 បូក R2 បានគឺយើងធ្វើអាហ្នឹងលឿនប៉ុន្តែបើករណីលើសពី2កាប់ទៅ2ដូចគ្នាក៏ដោយក៏យើងអាចធ្វើបានរូបមន្តមួយទៀតដែរគឺរូបមន្ត1លើ R ស្មើ1លើ R1បូក1លើ R2 បូកចុចចុចចឹងទៅមានថាមាន resistor ប្រមាណគឺយើងបូកបន្តចូលគ្នាតាមរូបមន្ត1លើ R ទាំងអស់អារូបមន្ត R ស្មើ R1 គុណ R2 លើ R1 អុក R2 ក៏បានពីរូបមន្តនេះមកវិញដែរយើងតម្រូវភាពបាយរួមហើយយើងចម្លាស់វាទៅគឺបានរូបមន្តនេះវិញហើយអូខេនេះគឺតាក់តងទៅនឹង resistor សមមូលមួយទៀតតាក់តងទៅនឹងអង្គតង់សេតេវិញអង្គតង់សេតេគឺវាបច្ច្រាស PR តជាសេរីអា PR វាច្រាស់វាបច្ច្រាស់គ្នាគឺអង្គតង់សេតេរបស់វាគឺ E ស្មើ E1 + E2 + E3 នេះគឺជាការតជាខ្នែងគឺអង្គតង់សេតេវាមានថាក្នុងរូបយើងអត់មានដល់3ទេប៉ុន្តែខ្ញុំគ្រាន់ជាឧទាហរណ៍អញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ចុចចុចចោះមានថាគេយកអង្គតង់សេតេទាំងអស់របស់វាបូកបញ្ចូលគ្នាក្នុងករណីតជាខ្នែងចំនួនខ្នែងមាន3យើងយក E1 + E2 + E3 ចឹងទៅមួយទៀតយើងសិក្សាតាក់តងទៅនឹងតង់ឆុងម្ដងតង់ឆុងគឺ V ស្មើ V1 ស្មើ V2 ស្មើចុចចុចចឹងទៅមានន័យថាបើនិយាយពីតង់ឆុងវិញក្នុងករណីតជាខ្នែងគឺតង់ឆុងវាស្មើគ្នាអញ្ចឹងយើងក៏លើកមើល2ហ្នឹងវាខុសគ្នាមិនអាសេរីគឺស្ថិតនៅលើខ្សែតែមួយទេរេស៊ីស្តង់នីមួយៗចេញពីខ្សែមួយទៅខ្សែមួយអត់មានបែកខ្សែទេចំណែកឯតជាខ្នែងគឺវាអង្គតង់សេតេវាបែកខ្សែមានថាខ្សែវាដំបូងខ្សែតែមួយទេក្រោយមកបែកចេញជា2បែកខ្នែងអញ្ចឹងអាហ្នឹងគេហៅថាតជាខ្នែងហើយបើយើងសិក្សាពី resistor វាវិញតម្លៃ resistor បើយើងចង់រក resistor សាក់មូលតាមរយៈតជាសេរីគឺយើងយក resistor នៃ resistor នីមួយៗបូកបញ្ចូលគ្នាចំណែកឯតជាខ្នែងគឺយើងអាចរកបានតាម2ករណីគឺរកតាម1លើ R ស្មើ1លើ R1 បូក1លើ R2 ចុចចុចរហូតប៉ុន្តែបើសិនជា resistorstar មានតែ2ទេយើងប្រើតាមរូបមន្ត R ស្មើ R1 គុណ R2 លើ R1 + R2 ទៅវាលឿនជាងចំណែកអង្គតង់សេតេវិញគឺតជាសេរីគឺស្មើគ្នាទាំងអស់ចំណែកឯតជាខ្នែងគឺយើងបូកបញ្ចូលគ្នាវិញគឺវាខុសគ្នាប៉ុណ្ណឹងនេះយើងត្រូវចាំមើលវាខុសគ្នាអញ្ចឹងមួយទៀតតង់ឆុងម្ដងតង់ឆុងសមមូលករណីតជាសេរីគឺបូកបញ្ចូលគ្នាចំណែកឯតជាខ្នែងគឺវាស្មើគ្នាអញ្ចឹងវាបច្ច្រាស់គ្នាអាពីរហ្នឹងគឺបច្ច្រាស់គ្នាចនិចអញ្ចឹងសរុបមកគឺចំណុចដែលវាខុសគ្នាគឺមានតែប៉ុណ្ណឹងទេហើយខ្ញុំនឹងលើកឧទាហរណ៍បញ្ជាក់ចាំតិចខ្ញុំនឹងដាក់ឧទាហរណ៍មួយជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបន្តដោយដាក់ឧទាហរណ៍ទៅខាងក្រោមទៅចោះអញ្ចឹងឧទាហរណ៍គេឲ្យ resistor ចំនួន3ដែលបង្គុំដូចរូបយ៉ាងប្រមាណនេះគឺជាប្រភពដែលយើងហៅសាមញ្ញថាប្រភពតែពាក្យពេញមួយគឺចនិតាអ្វីបូកអាខ្លៃដកអង្គតង់សេតេចេញប៉ុណ្ណឹងចឹងទៅអូខេចុះមកថានេះ R1 អានេះ R2 R3 ដែលក្នុងហ្នឹងគេឲ្យ R1 ស្មើនឹង1 អូម R2 ស្មើ2អូម
e 3 ស្មើ 3 អូម អញ្ចឹង មក គេ ឲ្យ រក នេះ ស្តង់ សាក់ មូល គឺ យើង រក តាម រូបមន្ត e ស្មើ e 1 បូក e 2 បូក e 3 គឺ វា ស្មើ នឹង 1 បូក 2 បូក 3 អូម អញ្ចឹង វា ស្មើ នឹង 6 អូម អូខេ ចុះ បើសិន ជា ឧបមា ថា គេ ប្រាប់ ថា អ a v 1 ស្មើ ជុំនេះ v 1 v 2 v 3 ឧបមា ថា គេ ឲ្យ v 1 ស្មើ នឹង 1 វ៉ុល ដែរ ចឹង ទៅ v 2 ស្មើ 2 វ៉ុល និង v 3 ស្មើ 3 វ៉ុល អញ្ចឹង យើង អាច គណនា រក តង សង សាក់ មួយ បាន ដោយ រូប មុន v ស្មើ v 1 បូក v 2 បូក v 3 សូម បញ្ជាក់ សភៅ ខ្លះ គេ អត់ សេះ អសោះ v គេ សេះ អសោះ អុយ សភៅ ចាស់ គឺ សេះ អសោះ អុយ អញ្ចឹង ឯង អាស្រ័យ ទៅ តាម សភៅ ទេ អញ្ចឹង យើង អាច កំណត់ ចំណាំ បាន ដោយ ខ្លួន ឯង អញ្ចឹង ស្មើ v 1 បូក v 2 បូក v 3 គឺ ស្មើ 1 បូក 2 បូក 3 នេះ គ្រាន់ ជា ឧទាហរណ៍ ណា អញ្ចឹង v ស្មើ នឹង 6 វ៉ុល ចឹង ទៅ ហើយ ឧបមា ថា គេ ឲ្យ តម្លៃ មក ប៉ុណ្ណឹង ហើយ យើង អាច ប្រើ តាម រូប មុន ច្បាប់ អូម មួយ ទៀត បាន ច្បាប់ អូម e ស្មើ v លើ r នេះ ឧបមា ថា យើង ដឹង resistance យើង ដឹង តង សង ហើយ អញ្ចឹង យើង អាច រក អង្គ តង ទេ តាម រូប មុន e ស្មើ v លើ r បាន អូខេ នេះ គ្រាន់ ជា ឧទាហរណ៍ ប៉ុណ្ណោះ សូម បញ្ជាក់ គ្រាន់ ជា ឧទាហរណ៍ ទេ ឥឡូវ ខ្ញុំ សូម លើក ឧទាហរណ៍ បន្ត ទៀត តើត້ອງ ការ តជា ខ្នែង ម្ដង ឧបមា តជា ខ្នែង ឧទាហរណ៍ អញ្ចេះ បែក ខ្នែង ជា 2 ឬក៏ ជា 3 ចុះ កុំ ឲ្យ ទៅ 2 2 ពេក ដដែល ពេក គ្នា យើង 3 អញ្ចឹង ខ្ញុំ ដាក់ ជា 3 អូខេ នេះ ប្រភព អានេះ បូក អានេះ ដក អញ្ចឹង ឥឡូវ គឺ r 1 អានោះ គឺ r 2 ហើយ ក្រោម គឺ r 3 អញ្ចឹង ឧបមា ថា r 1 ស្មើ នឹង ប្រមាណ តែ យើង ដាក់ ចឹង ទៅ ស្មើ 1 អូម r 2 ស្មើ 2 អូម r 3 ស្មើ 3 អូម ចឹង ទៅ អញ្ចឹង យើង រក រេសង សាក់ មូល គឺ ស្មើ តាម 1 លើ r ស្មើ 1 លើ r 1 បូក 1 លើ r 2 បូក 1 លើ r 3 គឺ ស្មើ នឹង 1 លើ 1 បូក 1 លើ 2 បូក 1 លើ 3 អញ្ចឹង យើង តម្រូវ ពាក្យ បាយ មាន មក គឺ 1 លើ r ស្មើ នឹង តម្រូវ ពាក្យ បាញ់ 6 អញ្ចឹង អានោះ ត្រូវ គុណ ថែម នឹង 6 អានេះ គុណ ថែម នឹង 3 អូ អានោះ គុណ ថែម នឹង 2 អញ្ចឹង ភាគ យក វា ស្មើ 6 + 3 9 9 + 2 11 អូខេ អញ្ចឹង វា ស្មើ នឹង 11 លើ 6 អញ្ចឹង 1 លើ r ស្មើ 11 លើ 6 អញ្ចឹង 11 លើ 6 មិន មែន ជា ចម្លើយ ទេ ចម្លើយ គេ មិន ចង់ រក 1 លើ r គេ ចង់ រក r អញ្ចឹង នាំ មក r យើង ចម្លាស់ r មក លើ បោះ មក លើ អញ្ចឹង អានេះ ក៏ បោះ មក លើ ដូច គ្នា ឥឡូវ បោះ មក ក្រោម នេះ បោះ មក ក្រោម ដូច គ្នា អញ្ចឹង r ស្មើ នឹង 6 លើ 11 អូម អូខេ នឹង resistance ហើយ ចំពោះ ការ រក តង សង ដូច គ្នា អញ្ចឹង មាន ថា 3 ហ្នឹង គឺ តង សង វា ស្មើ គ្នា ទាំង អស់ មាន ថា v 1 ស្មើ v 2 ស្មើ v 3 ចំណែក អង្គ តង ទេ សាក់ មូល e ស្មើ e 1 + e 2 + e 3 អូខេ នឹង ពេល ដែល យើង ដល់ ក្នុង លំហាត់ យើង នឹង ឃើញ ជាក់ ស្ដែង អូខេ អញ្ចឹង គឺ វា មាន តែ ប៉ុណ្ណឹង ទេ ខ្ញុំ សូម បញ្យល តទៅ គោល ការណ៍ គ្រឹះ ប៉ុន្តែ ផ្នែក បញ្ជាក់ តិច ដែរ ករណី មួយ ចំនួន ដែល resistance វា មាន តម្លៃ ស្មើ គ្នា ករណី វា មាន តម្លៃ ស្មើ គ្នា គ្នា យើង ខ្ញុំ សូម បញ្ជាក់ បើ វង កញ្ចក់ នឹង តិច អញ្ចឹង ករណី វា មាន តម្លៃ ស្មើ គ្នា ឧបមា ថា វា មាន r 1 អូខេ ជា សៃ សូម កែ តិច ត្រូវ ថា វា មាន r 1 r 2 r 3 r 4 ចឹង ទៅ ដែល r 1 ស្មើ r 2 ស្មើ r 3 ស្មើ r 4 ចឹង ទៅ អញ្ចឹង ចំនួន នីមួយ ៗ អាច ថា តាំង ដោយ n អាច n ក្នុង ករណី វា មាន 4 អញ្ចឹង បើសិន ជា គេ ចង់ រក resistance សាក់ មូល វា គេ អត់ ចាំ បាច់ ប្រើ តាម បូក វា គ្នា ទេ កាល ណា ស្មើ គ្នា ទាំង អស់ គេ ប្រើ តាម រូប r ស្មើ n ឧបមា ថា អា តាំង 4 ហ្នឹង ខ្ញុំ តាំង វា ស្មើ នឹង r 0 ចុះ n r 0 មាន ថា គេ យក ចំនួន ឧបមា ថា ក្នុង ហ្នឹង វា មាន resistance 4 អញ្ចឹង យក 4 គុណ នឹង ចំនួន resistance 1 មួយ ឧបមា ថា 1 1 ស្មើ 2 អូម អញ្ចឹង សរុប មក វា ស្មើ 8 អូម ចឹង ទៅ អានេះ គឺ ជា វិធី ងាយ ក្នុង ការ គណនា ហ្នឹង ករណី តោះ ជា ស្រី ចំណែក ករណី តោះ ជា ខ្នែង ក៏ ដូច គ្នា ចឹង ដែរ យើង ធ្វើ តាម រូប មុន 1 លើ r មិន ចឹង ហ៎ ស្មើ 1 លើ r 1 + 1 លើ r 2 + ចុច ចុច រហូត ដែល ទាំង អស់ ហ្នឹង មាន n តួ មិន ចឹង អញ្ចឹង យើង ចម្លាស់ ហៅ អា លើ នេះ អា លើ 1 តួ លេខ 1 ដែរ អា លើ 2 តួ ស្មើ 2 ដែរ អញ្ចឹង យើង បាន រូប មុន យើង ទៅ ជា 1 លើ r ស្មើ ស្មើ អី n លើ r 0 ចឹងទៅដែលមានថា r 1 ស្មើ r 2 ស្មើ r 3 ស្មើ r 0 ចឹងទៅអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើតាមនេះបាន
โอเคนี่ก่อนจะการเลือกอุทิศภาพไทม์เต้แต่พิจารณ์เวียนมันเศร้าเมียนอ่ะสมาร์คให้บัดสมาร์คก็ยืนทัวร์ตามนั่งเตอร์ไอ้ดูก็ยืนบัดทัวร์ตามอ่ะรูปมุนคุ้นนั่งก็บานได้ยืนทัวร์ตามรูปมุนดาวมายืนเนี้ยก็บานได้เวียนงี้สูงยืนจำผ่องโอเคโอเคจังสำหรับมาร์คคือเตะตองตอนนั้นพิบคอกนี่เราเวียนเรซิสตอร์บังคุ้มได้ตอจิสตรีบังคุ้มในเรซิสตอร์ตอจิสตรีนั่งตอจิขนาดก็วิคอกในตะปันนั้ง chẳng biết ô cái đó chứ đừng lướt ưu tiên hóa có đôi chứ lùm hạp xinh xinh tiết là tẹt tông tên nâng cá to chứ sử dí to chứ khả năng bởi dụ chú nẹt ọc nè chẳng biết ô ní nhóm khoản chứ bởi dụ mê riêng bởi nón chẳng mà xin chứ mình trở nên khó chứ con xô mình ta khăn tê phê tốt đã lúc chung bạc phòng chẳng biết ô mùi ní cứ xô mình chọc thông tay bởi nè xô mọc cùng.